Aleluya! Ey, gloria na Dios, mi rumannan tur. Bon siman. Aleluya! Bendishoná nos ta, aleluya, sano i salvo. E Dios ku nos ta sirbi ta un Dios tremendo, un Dios poderoso, aleluya, gloria na Dios. Sí, mi Señor. Gloria na bos, mi rumannan tur. Bon dia, bon dia, aleluya. A Mister Lopez a pa mi Te van a mirar aquí, ¿no? Mister Lopez. Men, men. No sé, no sé, hermano. Os bendicionar dia Yahweh. Ku 8 di september, aleluya. Awe mi yo así 39 años. Gloria na Dios. Mi yu mas grandi hasi 39 aña awe ta 8 di sèptèmber. Gloria na Dios. Bendishoná e ta. Ami manda un fabien p'e, p'esei ku nos t'ei. Gloria na Dios. Mi rumannan tur un dia bendishoná pa mi rumannan. Bon siman. Nos ta lanta den mente aki pa nos pan di kada dia den e presensia di Dios. Manera Dios ke pa nos hasi tur dia, anto e mes ta prepará nos e boluntat. Amèn. Gloria na Dios. Ta parse ku tin algu, pero nos ta wak konta ku e internet, mi ta mira e tablo ta tanta e kos ei tras. No wak ki ta pasando kuné pasobra nos ta lag'é bai bin bèk. Ami ser'é ta manera. Amèn. Gloria na Dios. Aleluya. Toma dentro aqui. Ali un secondo assim aqui. Pode que tá passando ali não. Aleluya, nos t'ei. Gloria na Dios. Aleluya. Mi manda un saludo pa mi yu. El a hasi aña awe 39 aña. Bendishoná ta. Amèn. Ora na Dios, nos ta bini bek den nos orashon. Mi rumannan tur un bon siman, haleluya, e gloria ta di Dios. Vamos bira sa kasi que tikmos e bandera tambe si. E gloria ta di Dios. Amen. Aleluya. Si mi Señor de mente que mente que ta tremendo, di bira un mente tremendo, pues e palabra di Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Ya. Tata Santo, nos ta yama bo danki, oh Dios. Nos ta bin dilanti bo mente aki, Señor. Danki, Tata, oh Dios, pa den mente aki nos tur huntu, Señor, oh Dios. Nos tur huntu, Señor, oh Dios, den bo presencia, Señor, oh Dios. Tata, pa nos pan di cada dia, oh Dios, ku den bo presencia, Señor, oh Dios, pa bo voluntad continua. Bo voluntad continua, Señor, oh Dios, di mi manera tur dia, diariamente, Señor, oh Dios. Tata, nos yama bo danki, oh Dios, pa bida i salú. Danki, Tata, oh Dios, Tata, pa mente ki bo Spiritu Santu. Danki, oh Dios, pa guia di abo kompleto, oh Dios, pa nos dia, Señor, oh Dios, ta tremendo. Oh Tata, na promé instante, Señor, oh Dios, mi ta trese mi mes bida. Tata, bida di ami, bida di mi kasá, Señor, oh Dios, ministerio, nos yunan, nos nietonan, tur dilanti bo, Señor, oh Dios. Pa di mente ki Tata, bo boluntat ta tremendo, Señor, oh Dios, i guia nos bida. Guia nos bida, guia nos dia, oh Dios, n'e kaminda ku bo kende pa nos ta. Tata, kaminda bo boluntat ta kontinuá, oh Dios di gloria. Tata, danki, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, Tata, p'e sanger, oh Dios, ku a puri ku ta purifiká nos awe, Señor, oh Dios, mas limpio ku nunka, Señor, oh Dios. Danki pa kada un ruman, Señor, oh Dios, kas nan nan kas disponibel, nan bida disponibel. Nan kas disponibel den mente ki Señor, oh Dios, pa bo boluntat ser kontinuá den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná, oh Dios, ta bo palabra, oh Dios, ku lo ta prioridat den nos bida, den nos kas, den bida di nos yunan, nos nietonan, tur, oh Dios, riba e dia djawe. Bendishoná bo ta, oh Dios, e Dios di gloria, ku bo boluntat, oh Dios, sigui kontinuá den unda ku nos yega, Señor, oh Dios, ku nos lo ta un bendishon. Un bendishon pa tur ku ta rònt di nos, tur ku ta huntu ku nos i tur, o Dios, Tata, ku bo ta papia den nan bida dor di nos. Tata, danki, o Dios, pa tur lokual nan konta di bo den mente ki, o Dios, tin ku bai. Bai laga nos pa nos bo bo ka sigui kana riba e kaminda, e kaminda e kaminda bon, e kaminda di aba, e kaminda ku bo a forma pa nos. Pasobra nos sa, Señor, o Dios, ku bo man ta riba nos, pero nos a stref mas i mas pa konosé bo mas djaserka. Mas i mas bo konosé bo kara, mas i mas kaminda bo boluntat ta kontinuá. Gloria na Dios, Señor, oh Dios. Tremendo bo ta, Tata. Tremendo bo ta den mainta aki, Señor, oh Dios, pasobra bo boluntat ta tremendo. Tur lokual ku sosodé riba e dia djawe, oh Dios, ta di abo. Nada, nada di nos mes ta p'esei den mainta aki nos Prioridad ta, Señor, oh Dios, Tata, p'e carni ta cablá na clabá na cruz, pa tur locual cu ta sosode den nos bida, den nos cas, den bida di nos yunan, oh Dios, ta spiritual. Bendicioná ta, oh Dios, e mainta ki ta, oh Dios. Abo, Señor, oh Dios, ka habri tur porta, tur e portanan cu bo habri cu por cera nunca mas. E siman nobo ki, oh Dios, Tata, e ocho di september ki, djaluna ki, Un dia, Señor, oh Dios, ku nos ta den unidat, den akuerdo, un orashon, un manera tur dia, manera tur dia, Señor, oh Dios, pa nos kas, pa nos kas risibí kosnan bon, pa nos mes bira, oh Dios, ta kana den un direkshon tremendo, pa nos, oh Dios, Tata, por yega kaminda bo ke pa nos ta, Tata, pa nos yunan, oh Dios, ku nos nietonan, nos ser kerinan tur, tin éksito i prosperidat den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria. Grita nos ta grita na bo, Señor nos Dios, pasobra bo ta un Dios tremendo. Ta bo ta Dios Alfa y Omega, ta bo ta Dios locual cu bo cuminsa nunca un por keda na mitar, pero den nomber di Yeshua Mashiach Dios, awe, awe ta dia, Señor oh Dios, cu bo lo ministra completo. Awe ta dia, oh Dios, cu bo lo laga nos sa unda bo ta, cu bo ta ey ey. Awe ta dia, Señor oh Dios, Tata, cu bo lo ministra mas profundo den nos bida. Awe ta dia, Señor oh Dios, cu oh Tata e simia lo cay den un tera tremendo. Awe ta dia, Señor, oh Dios, ku nos hasi nos mes disponibel. Tata, oh Dios, pa bo sigui ministrá, ministrá, oh Dios, kaminda bo ke. Ta den nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios, sigui bo laga nos ta den bo sombra. Laga nos ta pro sinti nos protehá, oh Dios, bou di ala di e Todopoderoso, oh Dios di gloria. Meinta ki ta un meinta tremendo, un meinta glorioso, Un meinta, Señor, oh Dios, ku taba bini, oh Dios, lanta nos fe i soño, oh Dios, pa nos tur bini huntu pa e pan di kada dia ku ta bo presensia. Kaminda bo ta ministrá, kaminda bo palabra ta prioridat. unidat, kaminda bo Spiritu Santu t'ei, kaminda bo a siña nos di ta den unidat i den un akuerdo, Señor, o Dios Tata, pa bo ta pa pa nos ta glorioso, pa nos kana, o Dios, kana bendishoná, pa nos trabou ta bendishoná, pa nos kas ta bendishoná, o Dios di gloria, un mainta tremendo, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios Tata, si ku bo ministrá, si ku bo ministrá, o Dios, kaminda mande nun por yega, e mainta aki si bo ta yega. Gloria na Dios, ta danki pa e Spiritu Santu ku ta e kaba den nos kas. Danki Tata pa e kandela ku bo a sende kaba, o Dios, nos ta den dje pero e vlam por kema nos. Pasobra bo a siña nos den unidat di un spiritu, den unidat kaminda dos òf tres ta, einan bo ta. Tata, danki ku bo ta den nos kas kaminda nos ta awoki pasobra nos ta pertenesé den unidat di di un akuerdo di orashon, anto nada nada no por yega serka nos. Tur lokual ku ta di bo, Dios, tur plan dje enemigu, kada un palabra papia, kada un dede mustrá, o Dios, lo kai den e nòmber di Cristo Hesus den tera seku i nan a ser kondená den e nòmber di Yeshua Mashiach. O Dios, e mainta ki ta un mainta tremendo, un mainta glorioso, un mainta, o Tata, ku nos ta grita na bo, o Dios, Tata, pasobra nos sa ku tabata e Alfa i Omega, ku tabata e Dios di Abraham, Isaac i Jacob, tabata e Dios ku a krea shelu i tera. I kaminda bo ta, Señor, o Dios, nada desigual no por yega, pasobra ta tur kos ta di bo den e nomber di Yeshua Mashiach. O Dios, e mainta aki, e mainta aki ta tremendo. Bendishoná bo ta, ruman Randolph, Randolph Sanchez, Tanista Prudencia, bendishoná bo ta, Zenaida, aleluya. Bendiciona bo ta den mente ki Canada, aleluya. Bendiciona bo ta, oh Dios, Ana Maria, aleluya. Bendiciona bo ta Ruthmila Persa, aleluya. Bendiciona bo ta Profeta, aleluya. Den e nomber di Yeshua Mashiach, oh Dios, ki tremendo, ki tremendo nos a lanta glorioso, ki tremendo ta, oh Dios, nos tur, oh Dios, Tata, manera bo a bisa, den unidad, un acuerdo, oracion, einan bo ta, Tata, ministra. Ministrá, o Dios di gloria, me inta aki. Tata, laga nos sa, o Dios, kaminda nos ta tebel, o Dios, pa bo yega einan. Yega einan, o Dios, pa nos ta, pa nos tin forsa, pasobra bo a bisa nos e paten di nos ta mas poderoso ke esun pafó. Anto, Tata, nos ke kore riba e kaminda, kore e bon karera, e bon karera ku Pablo a kore, si nos ke kore un karera di viktoria, un karera unda ke yega ta outoritat. Outoridat teritorionan marká e domein ta un domein di evangelio kaminda Cristo Jesus ta ministrá den nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria. Bendishoná bo ta, o Dios, bo di Tata Santu den mainta aki ku nos ta bo yunan, nos ta den bo reino, nos bo a bisa nos, nos grita bo ta kontestá, nos bati bo ta abri den mainta aki, ta mainta ku nos ta bati anto abri. Tata pa nos yunan, nos nietunan, Prosperidad y éxito, ser protehá hunto cu nan yega, oh Dios di gloria, aleluya, Tata bendiciona bo ta Dios. Un tin manera bo, un tin manera bo Tata, oh Dios, e ocho di september ki Tata, tanki oh Dios pa tur cos cu bo haci, tanki oh Dios pa tur nos plannan ta den bo man, ta bo plannan, tanki oh Dios nos financia, nos Dios, nos salida, nos entrada ta den bo man, tur cos, nos trabou ta den bo man, nos Bida ta den bo man, e unshon ta di bo, tur kos ta di bo. Danki pa tur trabou di abo ta sosode den e wikènt aki. Danki pa kada liberashon, danki pa kada sanashon, danki pa kada kas ku a risibí. Risibí bo Spiritu Santu i mantenel e puru anto limpi. Bendishoná bo ta, o Dios di Todopoderoso, e Dios di gloria, e Dios Tata, bo sa e Alfa i Omega, bo sa den nòmber di Kristu Hesus. Bendiciona nos tur ta rumannan. Haleluya. Tremendo Dios aki ta. Tremendo Dios aki ta. Gloria na Dios, sí Señor, aleluya. Gloria na Dios, mi rumannan tur. Awor ki den mente aki, e shel a habri, e relacion intimo ku bo tin ku bo Dios, den bo kas, papiando ku Dios, Nos tur huntu, menshonando nòmber di tur bo rumannan, di tur bo yunan, di tur kos, huntu den un akuerdo spiritual. O Dios, e shelu ta brí, e kandela ta sende den bo kas. Papia na Dios, bo orashon íntimo, bo orashon poderoso, e palabra, e meditashon di bo kurason, e palabra ku sali di bo boka. Grita na Dios pa Dios tende bo stèm. Aleluya! Tata, danki Señor. Danki, o Dios, bendishoná nos kada un ta e mainta aki, e mainta aki ku nos sa ku ta daba nos tin ku grita, e mainta aki ku nos sa e kaminda ta prepará kaba, e kaminda aki ku nos sa hode dia, e mainta aki ku nos sa babai nos dilanti kaba, Tata, ministrá hunto ku nos yega, o Tata, sòri ku batei kaba, pasobra nos sa, nos sa ku ta bo di Dios, nos sa ku ta bo di Dios ku nos ta bo yunan, nos ta bou di bo ala, e pa e hala, e hala e hala di e man drechi, Kaminda, o Dios, kaminda Yeshua Mashiach ta sintá. Den nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, ki bendishoná nos tur ta den e mente, ki e mente ki glorioso, e mente ku ta Dios a forma, e mente ku ta e poder di Dios ta ministrá. Nada, nada di hende pasobra tur nos karninan a ser klavá na krus. Pa awor ki e Spiritu di Dios ta ministrando, manifestá den nòmber di Yeshua Mashiach, posishoná bo mes, Señor, o Dios. Posishoná bo mes kaminda nos a tene sekreto. Posishoná bo mes, o Dios, kaminda nos laga niun hende yega. Pasobra e mainta aki, o Dios, Tata, na nos tur ta huntu, nos man na laira. Wak mi na laira, o Dios, ministrá. Ministrá, o Dios, Tata, esei nos ke, pa bo ministrá, o Dios. Sigui bo ministrá, o Dios, den nos bida, Señor, o Dios, Tata, den nos kas, nos situashon, nos kasánan, nos yunan, Tata, nos matrimonio. Tur o Tata, den momento ki nos ta bin ku kada un ruman, kada un ruman, kada un ser kerí ku ta den hospital drumí òf ku tin ku bai hospital, o Dios, òf ta drumí den verpleeghuis, den bejaardenhuis, òf na kas drumí riba kama, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, posishoná bo mes einan, Kristu, posishoná bo mes pasobra tin poko yu, tin poko yu ta sklamando aki, o Dios, pa tur e, tur e rumannan, tur e rumannan ku den momentonan difísil, ku no sa kon hasi orashon, ku no sa kon grita na bo, pero nos t'ei pa nan, nos t'ei den un akuerdo, Dios, pa sostené e kurpa, e kurpa ku tin doló, e kurpa ku tin e mancha ku e vlèknan, nos ta bin pa limpia tereno, pa marka e tereno den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, e mainta aki, Tata, o Dios, Tata, Jehová Rafa, Jehová Rafa, Dios di sanashon, Yega kaminda, o Dios, yega kaminda tin kada un doló, kada un sufrimentu, kada un tristesa, kada un drumi riba kama. Den e nòmber di Kristu Hesus nos ta ordená, o Dios, e sanger di Yeshua Mashiach, e sanger di Kristu Hesus trese sanashon, trese sanashon, o Dios di gloria, mainta aki riba kada un su bida, riba kada un, riba kada un poder dje malbado ku ke bini, o Dios, buska bo di poderá, o Dios, riba e ku den nòmber di Kristu Hesus, bai di kaminda pa bin, un tin kaminda mas pa bo, pasobra e kurpa na e tur ta pertenesé na Dios, e kurpa na e tur ta e tèmpel di Spiritu Santu, kaminda e Spiritu di Dios ta biba den e nòmber di Yeshua Mashiach, mi inta aki, ta un mainta bendishoná, un mainta ku nos tur a bini, o Dios, pa grita na bo, pasobra Tata, un kandela tin ku sende, anto e kandela ta bo ta sende, Bo ta sende dor di nos ta den un akuerdo awe-mente rabiá den orashon, hopi agresivo den orashon, pasobra Dios, e kosnan tin ku sosodé, e kurpa tin ku someté, e mannan tin ku bai na laira, e rodianan tin ku dobla, e lenganan tin ku konfesá. O Dios Tata, fortifiká nos den nos kaminda ku nos ta kana, fortifiká nos den nos testimonionan, pasobra Dios bo sa e dia djawe nos ta bai tur tur e djaluna aki. E sèptèmber e aña bai lié, pero e sèptèmber ki nos ta kresendo den dimenshon pa dimenshon, di gloria pa gloria. O Dios, kada palabra ku nos papia den direkshon di abo, danki ku bo a kontestá nan, danki ku bo ta mira nos, nan ta yega manera lo dushi dilanti bo trono. O Dios di gloria, sigui bo ministrá, Señor, o Dios, sigui bo ministrá kaminda manden nun por yega, sigui bo ministrá, o Dios, pasobra nos kurason ta abrí. Laga semia kai, o Dios, ka manera kanti riu, kanti riu di awa den un bon tera, o Dios, ke por pari bon fruta. O Dios, awe meinta tarde djaluna aki, o Dios, un djaluna bendishoná, un djaluna, o Dios, ku bo forma nos di bin meinta dilanti bo, huntu ku nos tur, o Dios di gloria, ministrá, aleluya. Gloria na Dios! Tremendo rumannan, un dia, un djaluna, un siman bendishoná, oh Dios, ministerio mi ta bendishoná internashonal. Ta manda bendishon den bosan tur su bida. Tur ku ta huntu nos riba portada, awor ki ta risibí bendishon di siman ta kuminsá dia ocho di sèptèmber aki. Bo ta di bai gloria pa gloria. Bo ta di pa yega un kaminda Dios ke pa bo yega. Bo ta yega un kaminda e palabra di Dios ta bira prioridat den bo bida. Bo ta yega un kaminda bo no tin keuze mas ba kis pa Dios, para pa Dios, para pa Dios i perseverá den fe pa bo risibí lokual ku Dios tin pa bo den e nòmber di Yeshua Masiya. Bendishoná bo santu ta ruman e dia aki. E dia aki ta un dia ku e palabra di Dios, e palabra di Dios yega un kaminda mante nun por yega, anto kontinuá den bo bida i marka teritorio. Aleluya! Gloria na Dios! Tremendo rumannan! Aleluya! Mm. Mm. Gloria, aleluya. Danki Tato Dios. Tremendo rumannan. Bendiciona nos tur tata den mente aki. E mente aki, oh Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Randolph Sanchez, aleluya. Randolph Sanchez Prudencia den mente aki, oh Dios di gloria, bo palabra. Bo palabra, Señor, oh Dios, bo Spiritu Santu ka gui'é den mente ki Tata, oh Dios. Tata, oh Dios, Tata, ku ta bo Spiritu Santu a lant'é, Tata, pasobra e sa ku ta bo ta prioridat di su bida. E sa, oh Dios, Tata, tur lokualnan ku bo hasi p'e kaba, e sa ku salbashon a bin di abo. Danki, Tata, oh Dios, pa kada un bia ku su rudia na dobla. Danki un bia, un, danki un, danki, Tata, pa ora kada un bia, oh Dios, ke lala su mes apart, Tata, oh Dios, pa papia ku bo. Danki, oh Dios, p'e santidat den su bida. Danki, oh Dios, ku tabata e Spiritu Santu ku ta guia tur dia. Den e nomber di Cristo Jesus, e mainta ki ta laga e mainta ki ta un mainta tremendo, un mainta, Tata, ke ta sinti e presencia di bo mas ora. E sa, oh Dios, bo ta huntu kuné, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus, Randolph Sancho. Tata, danki, oh Dios, ke el a bina bo tur honor i gloria. El a bina bo tur honor i gloria, oh Dios, pasobra e sa ku ta e porta, e porta kaminda evangelio ta drenta. Anto ministrá den su yunan ku su nietonan, su ser kerí, na su trabou, su koleganan, tur ku ta rònt dje tin ku risibí kos tan fuerte di abo den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Danki Tata Randolph Sancho huntu ku nos den mente ke nos tur ta grita na Dios Tata, danki Señor. Danki o Dios di gloria pa bidi Randolph. Danki pa bida su yunan, su nietunan, Señor, oh Dios, e djaluna bendishoná aki, ocho di sèptèmber, oh Dios. Danki bo boluntat den su bida, danki pa su kas, su trabou, oh Dios, tur kos di abo den su bida awe, Señor, oh Dios. Bendishoná e ta, Señor, oh Dios, e palabra di bo ka bira bibu, algu nobo ka sosodé, ku ta bo boluntat, no ta nada di hende, pero Tata, sigui bo ministrá. Sigui bo ministrá, oh Dios, riba den su bida. Sigui bo ministrá, oh Dios, den su pa bo boluntat sigui kontinuá mas den su bida. Danki, Tata, oh Dios, den mente ke ta risibí sabiduria, profundidat di bo palabra, hopi mas kos ke no konosé nunka, Tata. E dia djawe bo ta ministrá nan mas i mas den su bida. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, den momento ki bo Spiritu Santu huntu kuné, Tata, ministrá. Permití Dios ministrá den bo bida rentòl, pasobra nos tur tin algu i nos tur mester ser transformá mas i mas. Gloria na Dios, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa su yamada. Danki, o Dios, Tata di gloria pa gloria ta bai. Danki, o Dios, awe ke ta dia ke ta kubrí kompleto bo dje sanger. Danki, o Dios, ke lo komprondé, o Dios, tur mainta. Bo miserikòrdia ku bo kompashon ta limpa i ta nobo den su bida. Danki, o Dios, Tata, ku pa. Pa Papa ke ta kumpli den bo presensia tur meinta, Señor o Dios, bendishoná ta e palabra ku bo ke la risibí wikènti, Señor o Dios. Danki pa e servisio ke ta den yera ta bendishoná den nòmber di Cristo Hesus Randolph. Tata, laga bo angelnan kampa la, o Dios, unda ke tin ku kore bai, unda ke yega, Señor o Dios, ke ta protehá, o Dios, den bo sombra, bou di bo halanan poderoso, o Dios di gloria. Den e nòmber di Cristo Hesus, Randolph Sancho, bo tin un dia bendishoná den mente aki. Bo yunan tin éxito i prosperidat, o Tata Santu, danki, o Dios, pa forte pidi salú pa e ruman ki semper, o Dios, ke bo keda den bo presensia huntu ku su rumannan, den unidat i un akuerdo i un orashon den nòmber di Cristo Hesus. Bo ta bendishoná, ruman, aleluya. Tata, danki, Señor, o Dios. O Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman, o Dios, Ruthmila Pers den mente aki. Danki Tata, oh Dios, pa Rutmila Pers tambe ka ser guiá dor di bo Spiritu Santu den mente aki i bini huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria, Señor, oh Dios, Tata. Pasobra Rutmila Pers sa, oh Dios, tabata e dòkter di bo tur dòkter, e Dios di bo tur Dios, i tur lokualnan ku bo kuminsá tur trabou nunka por keda na mitat. Bendishoná Rutmila Pers ta den mente ki, Tata, e palabra di bo ka bira pibu den su bida, ka gui'é ka bira prioridat, Señor, ke ta bin tur mente huntu ku su rumannan. Den unidat i un akuerdo orashon Tata o Dios pa bo pa bo ta hunto ku nan henter dia pa e por risibí bo boluntat o Dios sabiduria i konosementu den momentu ke laga nos grita na Dios Tata danki o Dios pa nos ruman Ruthmila Pers den unidat mi ruman nos tin ku menshoná e nòmbernan tambe pa nan risibí e poder Tata danki o Dios pa Ruthmila Pers su yu Señor o Dios danki o Dios pa e dia djawe danki pa su kas danki pa tur lokual su ser kerinan Tur e famia Pers, tur e famia Makai, tur e famia Wang, Wanga ku ta rònt dje. Bendishoná, o Dios di gloria, ta Rutmila Pers den mente ki Tata, ku bo boluntat ta ser kumplí den su bida, o Dios, ka gui'é. Gui'é, Señor, o Dios Tata, huntu ku nos den un akuerdo dilanti bo trono, Señor, o Dios, kaminda bo ta ministrá dirèkt den su bida, den su kas, kaminda ta awor ku e atmósfera a kambia kompleto. Tata, dun'é forsa, Señor, o Dios, o Dios Tata, ku e por keda resistí e karganan tur ku ta bini. Pasobra Rutmila kòrda komprondé ku ta tur kos ku ta bini ta di Dios. Keda bo yama Dios danki anto ta den viktoria, pasobra tin un bon notisia pa bo awe, den e nòmber di Cristo Hesus. Bo ta bendishoná kubrí bo dje sanger anto bendishoná bo ta ora bo yega hospital bo ta tremendo algu nobo lo sosodé. Sanger di Cristo Den bo direkshon ku Yehova Rafa lo protehá bo den mente ku lo mira pèrdè den nòmber di Kristu Hesus o Dios di gloria. Tata danki o Dios nos ta bin ku nos ruman Kenneth Mackay tambe. Bendishoná bo ta Kenneth Mackay den mente ki Tata ke poder di abo e guia di abo e Spiritu Santu a lanta Kenneth o Dios sano i salvo pidi salú Señor o Dios pa ta huntu ku su rumannan den unidat i un akuerdo di orashon di tur meinta, Señor, o Dios. Tata, o Dios, Tata, ten obedensa, Señor, pasobra e sa ku no ta fásil, pero e sa, o Dios, ku ta bo ta Dios, ku ta meresé tur honor i gloria tur meinta. Tata Santu, danki, o Dios, Tata, o Dios di gloria. Ku kere no kaya komprendé, Señor, o Dios, ki bendishoná ta tur meinta, tur meinta ku su ruman, o Dios, pa bo bai su dilanti, o Dios, pa su dia ta kompleto. Den bo man, o Dios, laga nos tur yama na Dios, Tata, danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pabia di Kenneth Mackay, nos ruman stimá, aleluya. Danki, Tata, pa su yunan, su nietunan, Señor, o Dios, su kas, su trabou, tur su ser kerinan, Señor, o Dios, ku ta rònt di dje. Danki, o Dios, pa kada un ku ta ministrá na dje, o Dios, ta tende Dios papia dor di dje. Bendishoná ta, o Dios, e meinta ki huntu ku nos dilanti bo trono, Tata, pa bo sigui ministrá den su bida lokual nan ken komprondé, lokual nan ken sa. Pero yega momento, Tata, ke tin ku komprondé i sa pasobra bo ta Dios Todopoderoso, ta bo ta e Alfa i Omega, i lokual ku bo kuminsá nunka un por keda na mitat. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Tata, ministrá den bida di kende den meinta aki. Tata, laga e konosé bo mas djaserka, Señor, o Dios. Laga e mira e lus resplandesé mas den direkshon di e propósito ku bo yam'é, o Dios, pa e ta un evangelist. Pa unda ke yega, Señor, o Dios, Tata, e palabra di bo ta ser ministrá tur di dje na e pueblo. E pueblo ku konosé bo tur dia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá, Tata. Danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, ku Kenneth Mackay i su yunan tur, o Dios, lo tin éksito i prosperidat den e ocho di sèptèmber di e siman ki lo kompleto lo ta bendishoná. Danki Dios, o Tata. Nos ta bin tambe ku Isaria Wanga. Bendishoná Isaria Isaira Wanga, Señor, o Dios, e mente ki Tata, bo boluntat, bo palabra, o Dios, Tata, bo Spiritu Santu ka gui'é, Señor, o Dios, di ta huntu ku nos den un akuerdo, den un unidat di orashon, pasobra e sa ku tin poder. E sa, o Dios, ku ora tin yen ruman ta resa huntu, Tata, ta manera bo di kaminda dos òf tres ta einan bo Spiritu Santu ta. Den mainta ki, o Dios di gloria, boluntat di abo den bida Isaria Wang, o Dios, ta ke sigui kontinuá pasobra el a bin mainta huntu ku nos pa nan bo duna honor i gloria, pa la rekonosé bo, Dios, ku ta tur kos ta di bo. Tata, danki, o Dios, ke ta huntu ku nos, Señor, o Dios, tantu nos tur ta yama Dios. Tata, danki, o Dios, den unidat pa bida Isaria Wanga. Danki, Tata, o Dios, bo boluntat den su bida. Danki pa su ser kerí den su bida. Danki, o Dios, pa su kas, su trabou, o Dios, bo boluntat kompletu den e dia di awe, Señor, o Dios. Danki pa guia bo Spiritu Santu, o Dios, pa danki, o Dios, Tata, bo boluntat den su kas tambe, o Dios, kaminda ta, o Dios, e atmosfera. atmósfera mester a kambia kaba pasobra bo kantera ta sende Spiritu Santu, o Dios, pasobra nos ta den unidat, o Dios, sigui bo ministrá, sigui bo ministrá, o Dios, pa unda ke yega ta un bendishon, sigui bo ministrá, o Dios, pa kada un doló ku lanta, o Dios, tin ku bai den e nòmber di Kristu Hesus, sigui bo ministrá, o Dios, pa tur pèrs ku wanga ku makai ku ta rònt dje lo risibí algu nobo, Tata, pasobra kada un bias ke papia lo kuminsá konosé bo mas djaserka, pa su dia kompleto awe, Señor, ta den e sombra di bo, pe tin un dia tambe tremendo, anto abo su dilanti, anto den bendishoná den e nòmber di Cristo Hesus, anto kubrí kompleto bou di e sanger di e Mesias, aleluya. Tata Santu, danki, o Dios, tambe pa nos ruman Zenaida Argila den mainta aki, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Danki Tata, o Dios. Pa Zenaida den mainta aki, Zenaida, o Dios, bo boluntat, bo palabra tur kos diabo den e nòmber di Yeshua Mashiach. Bo Spiritu Santu ka guia Zenaida, ka ta guia Zenaida tur mainta. Bo ta bo wèk, bo ta su wèker, Señor, o Dios. Danki, o Dios, el ke el a permití bo posishoná bo mes den su bida, den su kas, Dor di dje den bida tur ku ta rònt di dje den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná Zenaida ta den mente ki tata huntu ku su rumannan tur den unidat i un akuerdo di orashon. Tata tur den den su kas gritando na bo, boso e sa e atmósfera den su kas a kambia kaba. E sa, o Dios, bo Spiritu Santu ta ei ei. E sa, o Dios, ora e mente asina ki, o Dios, ta tempu pa bo. Nada mas boso ta bo ta prioridat den su bida. Gloria na Dios. Bendishoná ta e sabiduria i konosementu ku bo dun'é. El a somete su mes den bo palabra, den bo presencia. Tata, pa bo glorifica bo mes dor di dje, o Dios. Unda ke yega, Señor, o Dios, ken ke papia kuné, Señor, o Dios? Su yunan promé kuminsá fe den su kas, su yunan ku su nietunan, su ser kerinan, tur rònt di dje tin ku mira e gloria, e pasenshi, tur kos, o Dios, pasobra, Tata, el haña su pas i su trankilidat ku aba forma. Tata, e sa, o Dios, ku ta bo, o Dios, ta tur kos. E sa, o Dios, hende un por ayuda ku nada. E sa, o Dios, el a Clava tur cos cu ta di bo na cruz, pa e por sigui cana den bo boluntad guiá dor di bo Spiritu Santu. O Dios, mi rumannan tur, Zenaida Argel huntu cu nos dilanti e trono di Dios. Nos ruman stimá, laga nos tur grita den unidad, Tata, tanki! Tanki, o Dios, pa nos ruman Zenaida. Tanki pa Shareska tambe ku su yu. Tanki pa tur su yunan ku su nietonan. Tanki pa su yòmbu ku ta risipiendo e sanashon ku ta bin, o Dios, den tempu apropiá, den tempu di perseveransa di fe. Zenaida, bo ta tremendo. Pasobra tor di bo e gloria tin ku manifestá den medio di bo yunan ku bo nietonan tur. Tata, tanki, o Dios, Tata, den mainta ki Zenaida huntu ku nos, Tata, ku abo bai su dilanti kaba, o Dios, pa e tin un dia tremendo, un dia keyá dor di bo Spiritu Santu, un dia, Señor, o Dios, ku ta bo boluntat. Un dia di un dia di purifikashon, di santidat. Den e nòmber di Kristu Hesus e ser e ser aki ta kambiá kompleto. Tata Santu, danki o Dios Tata ku e bo boluntat den su bida den mente ki Tata ku su trabou ta bendishoná, unda ke yega ta bendishoná. Anto Tata o Dios ku sabiduria i konosementu ku bo ta bai dun'el mas profundidat di bo palabra o Tata ku lo gui'e o Dios tremendo den e nòmber di Kristu Hesus o Señor di Dios di gloria. Danki Tata, oh Dios Tata, pa e mainta aki, Señor, oh Dios Tata. E tereno ta abrí den su bida, su teritorio, bo teritorio ta marká. E domein, oh Dios, ku ta bo evangelio, oh Dios, ku ta kaminda ta biba na leiding, ta bo boluntat, Señor, oh Dios, den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria. Bendishoná, oh Dios di gloria, Zenaida ta su yunan su kas, unda ke yega, oh Dios, ta bo boluntat, den e nòmber di Yeshua Mashiach. Danki Tata. Danki Tata, oh Dios, tremendo bo ta. Danki, oh Dios, Tata, ta grandi bo ta. Danki, oh Dios, Zenaida, tur meinta ta bo ta prioridad. Ta na bo nomber ta yama, na bo nomber ta grita bo so Dios. Ta ba cambia tur cos, ta ba haci tur cos. Anto lo tin e dia ki tremendo, pasobra esa cu te te porta, esa cu te te porta dilanti Dios. Anto torti che evangelio ta yega, e bon noticia ta yega na Durante dje kompleto, su rumannan ku su yunan tur lo risibí kosnan nobo. E boluntat di Dios den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, mi ruman. Kubrí bo kas ta ku bo ser kerian tur bou dje presioso sanger. Nos ta bin ku Ana Marie. Gloria na Dios, Ana Marie. Goedemorgen, aleluya. Bendishoná bo ta, Ana Marie. E boluntat di Dios ta ya lantá bo den mente kuntu ku bo rumannan tur den unidat di Spiritu Santu. Un ta bo mes no ta Dios ta ku bo, Ana Marie. Tende di Dios. Haleluya. Danki Tata. Danki Tata pa den mente ki Señor o Dios Ana Maria hunto ku nos Tata den bo boluntat Señor o Dios den un akuerdo di orashon Señor o Dios bendishoná ta Señor o Dios pasobra un sabiduria i konosementu ku ta tur hende por hasi ku e pa loko den e nòmber di Cristo Hesus Señor o Dios Ana Maria den mente ki e mente ki ocho di sèptèmber den nòmber di Cristo Hesus Bendishoná bo ta, Tata, o Dios, e mente ki Ana Marie. Ana Marie, o Dios, sa, o Dios, ku tabata prioridat. Ana Marie sa, o Dios, ku tabata e Dios, e fuente di bèrdat. Ana Marie sa, Señor, o Dios, serka bo, e tin ku bin serka bo, pasobra bo ta doño di tur kos. Pa kia su dia p'e p'e pa bo boluntat kontinuá den su bida, ke por yega un kaminda abo ke p'e ta. Den e nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios, Ana Marie, huntu ku nos, pa nan bo duna honor i gloria. Den unidat di orashon di un akuerdo. Ministerio mi ta bendishoná mi rumannan tur den unidat laga nos yama Dios danki Tata. Danki Tata oh Dios pa Ana Marie su bida, bida di su yu, bida di su ser kerí oh Tata, su bida di su bida di su kas oh Dios Tata, su trabou, su negoshi den Almera i nan tremendo. Bendishoná bo ta Ana Marie den mente ki Tata e palabra di Dios ka bira bibu den bida di Ana Marie e boluntat Di abo ka kontinuá, o Dios ka guia Ana Marie, e sabiduria i konosementu ku el a risibí tur mainta, e poder di e kandela den su kas di un akuerdo di orashon. Tata bo a bisa kaminda dos òf tres ta, einan bo ta, einan ta bo boluntat, einan ta, o Dios, ta bo ta papia. Danki, o Dios, den momentu ku e den kandela ku Ana Marie ta den su kas ei, e vlam no por kim'é, pasobra nos tur ta huntu, anto e Spiritu di Dios ta einan den e kandela. Bendishoná bo ta, Ana Marie. Espíritu di perseveransia ku bo tin. Bendishoná bo ta, bo ta Ana Marie, ku bo komprondé planta di Dios. Bendishoná bo ta, Ana Marie, bo sa ku e palabra ta yega un kaminda, mande nun por yega. Bendishoná bo ta e e profundo, e profundidat ku bo risibí den e presensia di Dios, kaminda ta Dios ta papia. Bendishoná bo ta, basi bo mes disponibel pa Dios ministrá den bo yunan, den bo ser kerinan, den bo den bo klientenan tur. Gloria na Dios! Danki Tata ku bo rekonosé Ana Marie ku e plannan tur di bo bida ta di Dios. Danki o Dios e ocho sèptèmber ki o Dios bo ta bendishoná. Tene duru na Dios pasobra Dios stima bo. Aleluya. Gloria aleluya nos ruman Morela de Caster. Danki Tata o Dios pa e ocho sèptèmber ki. E ocho sèptèmber ki o Dios di gloria Morela de Caster lanta meinta sano i salvo guiá dor di bo Spiritu Santu o Dios. Ku pidi salú anto bendishoná Señor o Dios Tata un ta more la mesa lanta ta bo Spiritu Santo ta su wèker su wèker o Dios paso e sa den unidat di orashon di un akuerdo di orashon Tata bo Spiritu ta mane kandela ki den su kas pero e vlam no por kem'é pasobra e Spiritu Santo nos tur ta huntu den nòmber di Cristo Hesus danki pa sabiduria i konosementu Tata ku bo duna more la de kas ta den mente aki danki o Dios e Spiritu ku ta ministrá dor di dje den su kas Den bida su yunan ku su nietonan tur, oh Dios di gloria, aleluya. Bendishoná Morela de Castro ta den mente kita e palabra di bo ka bira bibu, e palabra di bo ka posishoná su mes den su bida, ka kambia tur kos, Señor, oh Dios Tata, danki Tata. Bo a bisa den Ezekiel 36, 26, e kurason nobo nobo ke tin, nobo nobo yen e Spiritu Santu, danki oh Dios, e hende ke ta dushi hende. Bendishoná ta, Señor, oh Dios, prosperidat i éksito huntu ku nos dilanti bo trono. Tata, pa nan bo tur honor i gloria. Tata, oh Dios, Tata, e sa e sabiduria di dje, e sabiduria i konosementu ku bo dun'é. Oh Tata, den un akuerdo di orashon tin poder. Mainta trempan kuminsá bo dia ku Dios, pa Dios bai bo dilanti i nada nada un punto di Dios no por yega. Laga nos tur rumannan den unidat. Den unidat un spiritu grita na Dios, Tata, danki, oh Dios, pa nos ruman Morela de Castro, aleluya. Danki, Tata, oh Dios, Morela de Castro mainta aki pa su yunan, su nietunan, oh Dios, su rumannan, tur e rumannan de Castro kompleto na Hengelo. Bendishoná Morela de Castro ta e mainta aki, Tata, e palabra, e poder, e gloria, oh Dios, ku ta ministrá den su bida. Dor di dje, oh Dios, pasobra e sa, oh Dios, ke ta e porta, e sa ke ta e porta ku e evangelio ta drenta. Dor di dje, anto ministrá den su yunan, su nietonan, tur ku ta rònt di dje, rònt di dje su kas kompleto, pasobra tin un gloria ku a ser plantá den e kas ei. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, bendishoná ta, o Dios, den mainta aki, huntu ku nos den unidat, un akuerdo, e sabiduria, konosementunan, profundidat, o Dios, ku lo ser revelá den su bida. O Dios, Tata, danki, o Dios, Tata, ku su Ku nunka, o Dios, te tin ta kòrta den su bida di nada. Danki, Tata, o Dios. Tata, bo Spiritu Santu gui'e den dia djawe, o Dios. Bai su dilanti. Manera tur dia pasobra sa, Señor, oh Dios, e pan di kada dia ta bo presencia. E pan di kada dia Morela comprende ta mainta lan yama di lanta yama bo danki, oh Dios, forma e comunion di abo den su cas, den su bida. Oh Dios, danki, oh Dios, cu taba ministra. Un ta hende por ministra einan pasobra tur locual ka ser necesita abo, oh Dios. Gloria na Dios. Bendiciona, oh Dios, Tata, oh Dios, Tata, ta bendiciona, oh Dios, Tata, ta su yunan. Bendiciona ta Emmanuel. Gloria na Dios. Aleluya. Tata, danki, oh Dios, pa e sabiduria, e conocimento cu bo duna Emmanuel, sobrino di Muriel. Danki, oh Dios, Tata, pa Emmanuel. Ta bendiciona. Danki pa Emmanuel, su mama, oh Dios, Tata. Su mama tambe, oh Dios, e obetencia, e obetencia na e oracion, e palabranan cu ser ministra den su bida, Señor, oh Dios, su yu, su yu ta lo glorioso. Danki, oh Dios, pa e simia Ku bo planta seka morela den su kas, Tata, o Dios, awor aki ta e tempu apropiá. Manera bo ta bisa, o Dios, den buki di un Pedro, un Pedro kapítulo sinku versíkulo seis, o Dios, obede ora nos obedesé nos mes bou di man di Todopoderoso, anto e lo halsa nos na e tempu apropiá. Danki, Tata, pa e tempu apropiá awor aki. Ta bo boluntat ta kontinuá den bida den bida di Morela, den bida di su yunan, den bida di su nietunan. Bendishoná ta, o Dios, Hércules tambe huntu ku nos. Gloria na Dios, Tata, danki, o Dios, pa bida di Hércules. Danki, o Dios, pa e saserdote ki a yega e momento, o Dios, pa e momento ki algu a sosodé. Bendishoná ta Hércules tambe huntu ku nos, Tata, o Dios, spiritualmente, spiritualmente orashonnan ka ser hasi, o Dios, tu toke, Señor, o Dios, pasobra e mama te porta. Bendishoná Hércules ta den mente ki ta den boluntat di abo ku tin ku kontinuá. Unda ke ta awor ke le hay un toke special? Le hay un toke special, Señor, oh Dios, pasobra tabata Dios, tabata Dios Todopoderoso, tabata Dios, Tata, locual cu bo cuminsa niun cu bo keda na mitad. Tabata Dios, Tata, cada oracion haci dje hustonan den autoridad, den spiritu di berdad, Señor, oh Dios, algo lo sosode. Danki pa tur oracion cu a yega dilanti bo, manera, manera dushi dilanti bo trono, den nomber di Cristo Jesus, Hercules. Den e toro ruman, bo ta bendishoná Morela den nòmber di Yeshua Masiya Morela. Morela kasta di Hengelo i lus ta resplandesé tremendo. Aleluya bo ta bendishoná Morela aleluya. Gloria na Dios. Gloria na Dios Tata nos ta bin ku nos ruman aleluya. Nos ta bin ku nos ruman Eugene Jansen. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Tata. Danki Tata mente ki pa bida di Eugène Jansen tambe huntu ku nos. Danki Tata bo Spiritu Santu ka lanta Eugène Jansen o Dios Tata ki yega huntu ku nos den mente ki pa ta huntu ku nos pa risibi bo boluntat, risibi bo guia, risibi tur kos spiritual pasobra tabata Dios Todopoderoso, tabata e Alfa i Omega, tabata Dios lokual ku bo kuminsa nunka un poketa na mitar pero Tata ministra den bida di bida di Eugène Jansen de mente ki e ocho di sèptèmber ki lege tin un otro dia spesial, lege tin un dia o Dios ke ta su toke spesial den e nòmber di Yeshua Mashiach o Dios di gloria bendishoná ta o Tata Eugène Jansen de mente ki ka usa sabiduria Tata pasobra e sa o Dios ku tabata doño di tur kos e sa ke dia ta di abo e sa ku tabata bisa laga ta lus e sa o Dios e pan di kada dia ta bo presensia Prome kos ke tin ku hasi di yama yama bo danki na bo trono di gloria. Anto esei el a usa di bin huntu ku nos, bin huntu ku nos, grita na bo, yama bo danki Señor, o Dios pa tur kos. O Dios di gloria, danki Tata, laga nos tur grita na Dios den unidat. Danki Tata, o Dios, pabia di Eugène Jansen. Danki pa su bida matrimonial, danki pa su kasá. Danki, o Dios, e boluntat di abo den su bida. Danki, o Dios, Tata, o Dios, tur lokual ke el hasta di abo. Danki, o Dios, pa su trabou, su kas, o Dios, e ministerio di dje. Danki, o Dios, e dia djawe, o Dios, ta un dia tremendo. Ta un dia ku lo bo bai ministrá, o Dios, kaminda manda e no por yega. Tur dia, o Dios, kila ta un dia ke lo bai permití bo yega hopi profundo den su bida. Bendishoná, o Dios, Ruth Mil, bendishoná Eugène Jansen ta. E mente ki, o Dios, kaminda bo palabra bira bibu, kaminda alga sosodé, kaminda hende, o Dios, ta ministrá, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, bendishoná bo ta, Tata, den e mente ki Eugène den su trabou, den su trabou, o Dios, e ta un bendishon, den su trabou, ken ku bin papia kuné, lo duna un palabra di enkurashamentu, anto un palabra di motivashon. Gloria na Dios Tata, bo Spiritu Santo ku ta stral dor di dje, ku nan ta mira ku tur hende apart, ken ta mane tur pasobra e ta pertenesé den bo reino, e ta pertenesé, o Dios, hende nobo den nomber di Cristo Jesus. Bo ta bendishoná den mente aki. Gloria na Dios, Tata, danki, o Dios. Danki, Tata, o Dios, ku Eugene Jansen a risibí lokual nan tin ku risibí den mente aki. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, aleluya. Eugene, un dia bendishoná pa bo, ruman. O Tata, nos ta bin ku Giovanni Valentin, aleluya. Gloria na Dios. Tata, danki, o Dios, pa Giovanni Valentin den mente aki. Giovanni Valentin tambe ka perseverá den bo presensia. Ta pa kasá, o Dios, ki bendishoná ta pa kuminsá dia ku abo. Promé kos abo prioridat den su bida. Gloria na Dios, Tata, mente ku Eugene Jan, Giovanni Valentin huntu ku nos, Señor, o Dios, gritando na abo, Tata, danki pa tur kos, pa na bo tur honor i gloria. Anto huntu ku nos den un akuerdo dilanti e trono, laga nos tur grita na Dios, Tata, danki, o Dios. Pa unidat, danki pa nos ruman Giovanni Valentin. Danki pa ruman Giovanni Valentin, danki pa su bida, danki pa su kas, danki o Dios e boluntat di abo kompleto den su bida awe den Hoogvliet. Danki o Dios Tata, bo palabra no ta palabra di ñuende. Bendishoná Giovanni Valentin ta den mente kita e palabra di bo ka bira bibu, algu nobo ka sosodé ku ta bo boluntat, ta boluntat di ñun hende. Kaminda o Dios ke la kis pa abo, kaminda la mira un gloria, kaminda la sinti bendishoná ta tur mehinta bo yama na grita na Dios, laga Dios bai bo dilanti. Tata o Dios, danki pa e sabiduria i konosementu ku bo dun'é. Danki o Dios pa e pas ke la den su kas nobo. Danki o Dios pa e Spiritu Santu ke ta sinti ku ta ei ei. Danki o Dios Tata ku no ta nada di dje sa ku ta tur kos ta di bo. Bendishoná e ta Señor o Dios Tata i a habri su kurason Tata pa bo tira e simia o Dios riba dje den su kurason den e bon tera. Bendishoná e ta ke transformashon den su bida lo komprendé lo sosodé den e tempu apropiá ku ta di bo. Bendishoná e ta o Dios e sa ke ta sinti hopi protehá ora ta ora e bin den e mente aki huntu ku nos tur ku ta den bo presensia. Gloria na Dios Tata sigui bo ministrá sigui bo ministrá den su bida o Dios ku ta bo gloria ku ta bo poder ku ta tur kos di abo den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, o Dios di gloria. Ku Giovanni, o Dios, a keda para huntu ku nos. Ka keda mustra, mustra bo, Señor, o Dios, kon e ke, e ke, o Dios, pa bo hasi tur kos. Kaminda ta swak, Tata, dun'é forsa, dun'é poder, pa su palabra, su nota, su nòmber mes mes, i su sita susi den e nòmber di Cristo Hesus. Bo ta bendishoná, Tata Santu. Danki, o Dios. Danki Tata o Dios pa nos ruman Shairon. Shairon yanga den mente aki. Bendiciona bo ta Shairon yanga den mente aki e palabra di Dios. E palabra di Dios, e Spiritu di Dios cu ta bo wekker, ta lanta bo pasobra bo sa e pan di cada dia cu ta e presencia di Dios tur meinta prome cu tur cos. Esey ta bo desayuno prome cu tur cos pasobra te ta doño tur cos. Te a na bo pidi salud den mente aki. Te a na bo e luz cu bo por mira pa bo cana bay bo trabao. Den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, danki pa sabiduria i konosementu ku bo duna Shairon Yanga. Den mente ke lo komprende tambe bo presensia ta prioridat, bo presensia ta tur kos. Gloria na Dios, Tata, danki, o Dios, pa radio, su radio ke lo kuminsá, Tata, ku te frekuensia di shelu. Bendishona kada adorashon ku alabansa ta den e kaminda. Danki, Tata, o Dios, huntu ku nos, Shairon Yanga den mente aki, laga nos tur grita na Dios, Tata, danki, o Dios, pa Shairon Yanga su bida. Danki pa bida su kasá, su bida matrimonial, su kas, oh Dios, tur lokual ku ta rònt di dje den dia djawe. Danki pa su trabou, oh Dios, bo boluntat, oh Dios, su gui, bo guia, tur kos, oh Dios, kubrí bou di e sanger di Kristu. Bendishoná Shairon ta den mente ki Tata, oh Dios, Tata, oh Dios, unda ke mira, kiko ke tende, ta kua ta ku, ta kuadra ku lokual ku ta skibí, pasobra Tata e karni a ser klabá na krus. Danki, Tata, oh Dios, e kaminda ke ta kana ke sa ku ta kaminda tremendo. Un caminda glorioso, un caminda ta bo poder, ta poder ñene pero gloria na Dios. Bendiciona e ta, Señor, oh Dios, e palabra di bo cabida bibo, algo cu ta ministrando den su bida. E poder di abo, oh Dios, den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios. Sigui bo ministra, Señor. Sigui bo ministra, oh Dios, den bida, oh Dios, di Shairon Yanga. Ne mas sabiduria y conocemento, oh Dios, pa tur locual cu tin cu sosode den su bida. Ta e plan di bo Tata. E tur kos den su bida ta bo plan ku tin ku sosodé den tempu apropiá. Danki, o Dios, e ta kana bo tras, Señor. Ku Shairon a komprendé ku ta abo ta su dilanti. Bo tin un dia bendishoná, mi ruman, den bo trabou, bo kas, tur tur ku ta rònt di bo ta bendishoná den dia djawe. O Dios di gloria, Dios ta bin ku nos, ruman. Aleluya! Ora ba santo robo sete ria laba san nos ta bin ku nos ruman laga mi wak mi tin ruman ho Magali Miguel aleluya gloria na Dios Señor oh Dios. Bendishoná ta Magali Miguel de mente ki Tata, oh Dios, bo palabra, bo gloria, tur kos di abo. Tata, pasobra nos ta bini kinan, nos ta e porta, nos ta e kabes, no rabu. Para si, para tur mainta butá di Señor akinan pa ta un kanal disponibel pa papia dor di nos, oh Dios, pa enkurashá, motivá kada un ku bini ku nos den orashon. Tata, pa nos start e orashon, pega e kandela den nan kas, pa nan so keda papia na bo, pa nan ta den komunion íntimo ku bo. Bendiciona ta Magali Magali Miguel ka comprende ka comprende ku ta Dios ta hasi kos aki ka comprende ku ta e ta autoridad ka comprende ku ta e pan di kada dia ku ta e presencia di Dios prome ku tur kos ka comprende oh Dios ku awo ki ta sa ta Dios ta prome ku tur kos nada nada un por le Danki Tata oh Dios pa e sabiduria i konosementu ku bo duna Magali Miguel Ku Magali Miguel ta huntu ku nos tur mainta pa engrandesé bo nòmber tur honor i gloria. Tata pa e risibí, o Dios, pa bo bai su dilanti, pa e por risibí tur lokual ku bo tin ke p'e diariamente. Laga nos tur yama Dios, grita na Dios, Tata, danki Tata, o Dios, pa bida di Magali Miguel. Danki Tata Dios, Magali Miguel, su yunan, su nietunan, o Dios, tur lokual su ser kerí, su trabou, tur lokual ku ta ku tur lokual, o Dios, ku ta rònt di dje den dia djawe. Danki Tata pa guia bo Spiritu Santu e dia awe kompletu. Danki o Dios kada pashènt ku yega serka dje o Dios Tata lo haña un toke speshal di lokual ke ta risibí tur meinta. Danki o Dios ke el a komprendé awor ki Tata ta abo ta prioridat di su bida. Danki o Dios huntu ku nos dilanti di bo trono Señor o Dios Tata kaminda tin sabiduria i konosementu ser ministrá o Dios pa bo gloria. Bo poder o Dios posishoná den su bida i guia su bida p'e pa por yega un kaminda o Dios kaminda en por verwagt pasobra abo ta imposibel ta bira posibel o Dios tur lokual ku bo kuminsá o Dios ta bo tin ultimo palabra tambe o Tata Santu danki Tata o Dios pa Magali Miguel su yu danki su yunan danki o Dios pa su ser kerí tambe danki o Dios pa e sanger di Cristo Cristo ku a kubri tur kos ku ta rònt di dje ke ta pará den viktoria danki o Dios pa ta viktorioso den mente ki nos tur anto Magali ta huntu ku nos bo fer bo lanta mainta Den e presensa di Dios ta den victoria bo ta, anto bo dia bo tin cu mantener den victoria. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, bendiciona Magali Miguel ta den mente cu e palabra di bo a bira bibo, algo nobo ca sosode, cu no ta nada nada di hende, pero Tata ministra, ministra den su bida, Señor, o Dios, Tata, pa e wala mas cerca di bo. Tata, caminda no no yega nunca, o Dios, den un toke special, bay profundidad cune, Señor, o Dios, revela, revela bo caracter den su bida, o Dios, cu hopi pasenshi. Amor incondicional, oh Tata, oh Dios, dominio propio, oh Tata, danki, oh Dios, cu bo ta cambiando e bida di e bida di Mama Magali Miguel, oh Dios, haci un tempel di bo, Tata, oh Dios, un tempel cu ta limpio, ta purificante, oh Santo, aleluya, bo ta bendiciona, bo cas ta bendiciona, bo yu ta bendiciona, tur cu ta rond di bo ta bendiciona, den nomber di Cristo Jesus, nos ta bin cu nos ruman Harold Molina, aleluya. Gloria na Dios Tata Harold Molina tambe sacerdote tremendo yama pa Dios Tata parando firme hopi tempo Tata cumpliendo Dios curiendo e careda oh Dios pa cumpli cumpli cu e boluntad di bo cu sa e potencial di abo den dje caba y e luz ca resplandece pa su proposito den e nomber di Yeshua Mashiach oh Dios tanki oh Dios pa abo calante fe y soño oh Dios di bin oh Dios tambe pa su pan di cada dia cu ta bo presencia pa ricibi bo gloria pa na bo tur honor y gloria y pa ricibi hopi cos mas di abo hunto cu su ruman den den bo presencia pasobra e sa e poder cu tin den bo presencia e sa oh Dios e autoridad cu tin oh Dios ta den nomber di Yeshua Masiah e mente ki tu mente bendiciona Tata danki oh Dios danki Tata oh Dios Harold Molina hunto cu nos laga nos tur grita na Dios Tata danki danki Señor oh Dios pa Harold Molina su bida. Danki Tata Dios pa bida su kasá, su bida matrimonial, su yu Kelly. Danki pa tur e alma di Amsterdam, Zaandam, tur rònt ei. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, danki pa danki o Dios pa guia bo Spiritu Santu. Danki o Dios ta abo ontnuende, ta abo ta gui'é. Danki o Dios Tata pa e servisio ke tin ayera tabata bendishoná. Danki pa e palabra ku bo papia den su bida ayera. Danki o Dios pa tur guia spiritual den dia djawe. Danki o Dios huntu ku nos e ta dilanti bo trono pa bo ministrá. Hopi mas lokual ken komprondé, ken sa, pero ta bo Spiritu Santu. Den nòmber di Kristu Hesus, o Dios. Aleluya! Harold un dia awe kubrí bo dje sanger presioso, ku ta e sanger di e Mesias, ku ta Yeshua Mashiach. Aleluya! Bo ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, bo yonde, tur ku ta rònt di bo ta risibí tremendo kosnan nobo. Kada un ku papia ku bo lo risibí un palabra di enkurashamentu i un palabra di motivá, pasobra bo teritorio tambe ta marká. Unda ku bo yega ta Kristu ta yega. Den nomber di Cristo Jesus, Harold, un dia bendiciona pa bo ruman. Den nomber di Cristo Jesus, mi cu Mariska Abraham. Gloria na Dios Tata Mariska Abraham ta huntu ku nos den mente aki. Ensalsá bo nòmber, glorifiká bo nòmber, yama bo danki pa tur kos, pasobra Mariska Abraham sa ku ta bo Spiritu Santu a gui'é den mente aki. Ta un guia kompletu den e nòmber di Cristo Hesus, Señor o Dios. Danki Señor o Dios ku abo ta a bira prioridat den bida di Mariska Abraham. Danki o Dios e porta o Dios ku bo a habri den su bida. Un porta ku no por sera nunka mas, Señor o Dios. Ta di ta di ta den bo presensia tur meinta, o Dios, pa su dia ta bendishoná. Anto pa su yunan ku su nietonan tur ku ta rònt di dje tambe ta bendishoná. Danki o Dios pa e sabiduria i konosementu ei. Ke la bina bo tur honor i gloria huntu ku nos den unidat i un akuerdo di orashon pa e kandel ki ta sendé den su kasa den vlam por kim'é, pasobra Saura kaminda dos òf tres ta, einan bo Spiritu Santu ta. Danki Tata, o Dios. Mariska, laga nos tur grita na Dios Tata, Danki Tata pabia di Mariska. Danki, o Dios, pa Mariska Abraham den mente ki bida di su yunan, su nietunan, su rumannan tur. Danki pa bida di Bibi Abraham. Danki, o Dios Tata, pa ki Spiritu Santu awe. Danki pa bo boluntat kompleto den su bida awe. Danki, o Dios, tur lokual ku bo kuminsá ta abo den su bida, den e nòmber di Kristu Hesus. Bendishoná ta ta. Miska Abraham, Señor, o Dios, den mente ki ka somete su mes di bini huntu ku nos den un akuerdo dilanti bo trono, Señor, o Dios, kaminda bo ta ministrá, bo, bo ta ministrá bo karakter, Spiritu, ku ta Spiritu Santu, bo ta ministrá, o Dios, abo, e santidat di abo ta ser ministrá den bida. Di marisca rabe mente ki tata bo boluntat continua unda ke yega nan tin ku mira ku ta algo nobo tur hende nobo unda kiko ke papia nan tin nan tin nan tin ku sinti ku e palabra ta divino den nomber di Cristo Jesus danki pa transformacion di bida di marisca danki oh Dios e dia djawe ke ricibi mas sabiduria y conocimento danki oh Dios tur dolor ka bin tur cos ka bin riba su direccion den nomber di Cristo Jesus a ser condena y pai di camino na bin Danki Tata, oh Dios, e palabra ta bai, e ta bin bashi algu mesun di bendishoná ta, oh Dios, huntu ku nos awor ki tambe e kandela den bo kas, bo ta protehá, e flam no por kima bo. Keda bo papia na Dios tur bo nesesidatnan. Sklama na Dios awor ki pasobra shelu ta bri mariska. Grita na Dios, bo ta kubrí ku e sanger di Kristu, bo ta den e sombra. Tur, oh Dios, ku tur abo te porta, oh Dios, pa evangelio. Drenta dor di bo ministrá den tur bo ser kerínan. Tene duro na Dios. Bo ta bendishoná Mariska. Aleluya, den mente aki. Tremendo bo ta, oh Dios di gloria. Tata nos ta bin ku nos truman Ruth mira la cruz. Aleluya. Bendishonado Ruth mira la cruz den mente aki, oh Dios di gloria. Palabra di bo ka bira piba, oh Dios. Bo Spiritu Santu ka guia, oh Dios. Tata ku tabata su wèkor, oh Dios, tur mente sa, Señor, oh Dios, ti bini. Bini, o Dios, pa su pan di kada dia ku ta bo presensia, promé ku tur kos pasobra e konosé te e sabiduria, o Dios, ku bo presensia den unidat i un akuerdo ku yen ruman huntus komo spiritual mes Dios, pasobra nos ta den kas di otro, nos ta spiritual kompleto den mesun ora tin un poder. Danki Tata ku bo duna Rutmila, Rutmila La Cruz Medani, ku el a komprondé, ku el a komprondé, Señor, o Dios, ki outoridat, ki poder tin den un akuerdo. Danki Tata, e sabiduria i konosementu ku bo dun'ei, ke ta bin, o Dios, Tata, ku tabata bira prioridat di su kas, su bida kompleto, ku tabata e fuente di tur kos, ta serka bo pa yega grita pasobra e sa ke ta biba den e reino. Pa bisa, Señor, o Dios, serka bo e por yega parti bo ta haba i grita lo bo kontestá. Bendiciona e ta de bin hunto cu nos den unidad y nos tur ta grita na Dios Tata danki oh Dios pabi di Morela da Morela la um, Rutmila la Cruz danki pabi di Rutmila la Cruz den me inta kitado oh Dios su yunan su nietonan danki pabi di su casá su vida matrimonial. Danki, o Dios, ta bo palabra, no ta palabra di un hende. Danki, o Dios, Tata, o Dios, e te a disidí, o Dios, si ta den bo presensia, pa kosnan kambia. I e sa, o Dios, den fieldat, den, den amor, amor inkondishonal, den pasensia i dominio propio, algu tin ku sosodé, pasobra ta bo fo, ta bo frutanan prinsipal ku ta bo mes. Danki, o Dios, pa e sabiduria ku bo duna Rutmila Medani den mainta ki Tata huntu ku nos dilanti bo trono, huntu ku nos dilanti bo trono, o Dios, pa bo sigui ministrá, o Dios, tur kos, ministrá tur lokual ku e no sa. Sabiduria i konosementu di un palabra ku ta skibí. Guia di bo Spiritu Santu henter dia den su kas. E kandela ku ta sende ku bo a sende den bo kas ku e relashon íntimo, e flamnan por kima bo pasobra bo ta den unidat ku bo rumannan. Nos tur kaminda dos òf tres ta einan Spiritu di Dios ta. Anto e kandela ki ta sende den bo kas, grita na Dios pa Dios tende bo stèm. Grita na Dios pa Dios komprondé tur kos. Aleluya! Tata Santu, danki Señor, o Dios. Danki, o Dios, bo boluntat ka kontinuá den bida Den pida dje di di Rutmila Metani La Cruz. Danki o Dios Tata, o Dios Tata pa pa cubri cu e sanger precioso, e sanger di e Mesias den e dia djawe. Den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios, danki o Dios cu ta proteha bou di e man drecho cu te hala, e hala hala drecho caminda Yeshua Mashiach mes ta sinta for di su trono cu sabiduria, cu sanacion, cu tur cos ta bin pasobra e sanger Ka bin den bo kas a purifiká tur kos. E arka di Dios ku ta den bo kas, angelnan kerubin ta riba dje ta protegé arka, ta protegá bo kas kompletu. Risibí lokual ku Dios tin pa bo den presensia di Dios. Orashon ku bo ta sigui kuné, mantenel firme anto limpi anto puru pa Dios ministrá den bo matrimonio ku den bo bida di bo pastor di kas, den bo bida anto tor di abo den bida di bo rumannan ku bo yunan tur. Tur e lacrosnan tur dia tin cu tobla, tur lenga tin cu confesa con bon Cristo ta, pasobra e poder ta di Dios, e poder no ta di hende, di locual cu Dios cuminsa nunca por keda na mitad, den e nomber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, bendiciona bo ta Ruth mira la cruz den mi hinte aki, den e nomber di Cristo Jesus, aleluya, bo ta bendiciona Ruth mira la cruz. Abi bo famia completo, oh Dios di gloria, aleluya. Nos tin nos ruman Naira de Castro, gloria na Dios. Naira de Castro, gloria na Dios, bendiciona bo ta Naira. Tata Santo, danki, oh Dios, pa Naira de Castro de mente aki, oh Dios di gloria, aleluya. E 8 di september 2025, oh Dios, djaluna ki Naira de Castro, guiá dor di bo Spiritu Santo den mente aki, lantando y gritando na bo, danki pa tur cos. Tata, den e nomber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, danki, oh Dios, ku Naira de Castro a bini huntu ku nos pa grita na bo, yama bo danki pa bo poder, bo gloria, bo palabra, tur kos, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku e poder di abo, oh Dios, ka, oh Tata, den mainti ki den su kas, den bida tur pasobra e te porta, e sa ku ta te porta, oh Dios, e orashon te ta bin risibié, te ta bin den un akuerdo ku su ruman dilanti bo trono tur mainta, Señor, oh Dios, pasobra algu tin ku sosodé den e nomber di Yeshua Mashiach mainti aki. Bendishoná bo ta na de kas de mente ku ku nos Tata pa bini na tur honor i gloria. Rumannan den unidat, ministerio mi ta bendishoná laga nos grita na Dios, Tata danki. Danki Tata pa bini na aire, oh Dios de Caster. Danki Tata, oh Dios, pa manera de Caster su bida, oh Dios de mente ki e boluntat di abo den su bida, Señor, oh Dios. E palabra di bo ka bira bibo algu nobo ka sosodé, Señor, oh Dios. Den e nomber di Cristo Hesus, danki pa su yunan, danki pa su nietunan. Danki pa Richard su bida, danki oh Dios pa su bida matrimonial, danki oh Dios pa tur locual cu tin cu sosode den e dia djawe oh Dios, pa bay su dilanti caba y cumpli oh Dios camina mande nun por yega abo si a yega eynan den e nomber di Cristo Jesus oh Dios di gloria. Mary de Castremente ke lo ricibi un toke special, un toke profundo di e palabra, un toke oh Dios camina ta bo ta ministra, un toke Señor oh Dios caminda oracion a yega, camina mande nun por yega oh Dios di gloria. Ministrador di dje den bida di Richard, ministrador di dje den bida di Odé den bida matrimonial, ministra, oh Dios, dor di dje, oh Dios, den den bida di su yunan ku su nietonan, oh Dios, tur lo tin prosperidat i éksito, oh Tata, oh Tata, pará firme, pará firme pa bo boluntat kontinuá. Danki, oh Dios, pa e somiso, e somiso dje ruman ki, oh Dios, e hende ku bo transformá. Danki, Tata, oh Dios, pa den su Den den su trabou e ta un lus ka resplandesé pa tur hende ku bin papia ku hende ta risibí, oh Dios, bendishon. Tur hende ku bin papia ku hende ta risibí un palabra, oh Dios, di motivashon, un palabra di enkurashamentu. Pasobra e Kristu ku ta biba den dje skondé, e Kristu ta lus, u ta un lus ka resplandesé. Gloria na Dios e dia djawe. Mi aire bo ta kanando den sombra di e Todopoderoso. Bo tin un dia bendishoná i dor di abo ku ta e porta bo kas kompletu tin e pas i amor. E pas i amor, oh Dios, e, e pas i amor di Dios ku ta ministrá den bo kas, e unidat tremendo ku ta den bo kas, e Spiritu Santo, oh Dios, ka posishoná. Sigui bo perseverá pa e gloria krese. Sigui bo perseverá pa bo yega un kaminda ku bo ya pa bo ya grita na Dios, yama Dios danki pasobra e pro, e, e promesanan ta ei ei. Dios ta dil, ta dil bunita ku bo, Naira. Sigui. Sigui bo perseverá pa bo konosé Dios mas mas di aserka den e nòmber di Cristo Hesus. O Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Araba Santo Oro, nos ta bin ku nos ruman Miralda, Miralda, Miralda. Gloria na Dios! Tata, danki Tata, o Dios, pa bida di Miralda den mainta aki. E ocho di sèptèmber di 2025, Miralda ta huntu ku nos, Señor, o Dios, Miralda de Castro, aleluya! Gloria na Dios ta bo palabra, Señor, oh Dios. Gloria na Dios ta bo Spiritu Santu, Señor, oh Dios. Gloria, gloria na Dios, Tata. Miralda tambe sa, oh Dios, tur kos ta spiritual, moral. Miralda tambe sa, oh Dios, asina un dekaster ta den e presensia, ta un kanal, oh Dios, kaminda Spiritu Santu ta ministra dor di nan. Yega te kaminda Miralda ta Miralda den e nòmber di Cristo Jesus, Tata, danki. Laga nos yama Dios danki. Danki Tata pa bida di Miralda de Caster. Bendishoná ora humano den unidat. Miralda de Caster, bendishoná bo ta de bo ta de mainta aki. Danki pa bida di Miralda de Caster, Tata. Danki, o Dios, pa bida di su yunan, Señor, o Dios, Tata. Danki, Tata, o Dios, pa bida di su yunan ku su ser kerinan tur, o Dios, Tata. Bendishoná ta Russell Sambo tambe, o Dios, Tata, den nòmber di Yeshua Masiya. Bendishoná ta Miralda de Caster mainta aki, Tata, o Dios, ku lo risibí sabiduria. Konosementu, o Dios, e por ta unda ke ta, pero e Spiritu di Dios ku ta ser ministrá dor di kanal aki, dor di otro un kanal, yega te kaminda di tal persona, tata, ta spiritual e ta. Nos ta papia ku otro karnal, nos ta papia spiritual, anto te ta komunikashon ku nos tin íntimo ku bo. Gloria na Dios, miralda bo ta tremendo. Miralda tanki, tata, o Dios, tata, pa e sabiduria i konosementu ku lo ku bo lo bai dun'é, e profundidat di bo palabra ku lo ser ministrá den su bida, e gloria di bo ku a kuminsá ku a kuminsá ministrá yega un kaminda mas den tu por yega. Danki, o Dios, pa e toke speshal ke ta awe, o Dios. Anto di e kanal, o Dios, Russell Sambo tambe lo ta bendishoná. Danki pa sanashon ku a tuma lugá. Danki, o Dios, pa e palabra, o Dios, ku a yega kaminda mas den tu por yega. E toke, Señor, oh Dios, Tata, nos ta den unidad, un acuerdo, camino un poder, camino un gloria, den e nomber di Cristo Jesus. Mira, la bo ta bendiciona. Tremendo, aleluya, nos ta bin cu nos ruman, aleluya. Dimas, Mirali de casa, aleluya, gloria na Dios. Tata, danki, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa Mirali de Castro, oh Dios, Tata. Nos ta, nos ta sali fi Hengelo, nos ta bin den Spijkenisse, oh. Tata, danki, oh Dios, pa Mirali de Castro, oh Dios, den mente aki. Ocho, Tata, ocho. Ocho di september, Mirel de mente aki, Tata, bendiciona. Pasobra, Tata, oh Dios, manera nos haci oracion tur pa nos tur rumannan, asina e rumannan aki tambe ta pertenece, pertenece na e curpa. Tur ta risibí nan orashon den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná Mirelly ta den mainta ki Tata, o Dios Tata, spiritualmente huntu ku nos, Tata. Nos tur ta grita yama Dios, Danki, Tata, o Dios, pabia di Mirelly de Caster. Danki, Tata, o Dios, pabia di su yunan, su nietunan, su trabou. Su ser kerinan tur. E boluntat di abo den su bida awe kompleto den siman nobo ki, ocho sèptèmber ki. Danki Tata, o Dios, ku tur karni a ser klabá na krus, e Spiritu di Dios a posishoná kaba den bo kas awo ki mi redi. Permití Dios papia den bo bida. Permití Dios bisa su Permití Dios ministrá den lokual nan kaminda bon permití hende yega, kaminda bon papia ku hende nunka einan Dios ke yega awe. Permití Dios yega den e kueba di e profundidat ei. Aleluya! Gloria na Dios Tata, danki o Dios pa e ruman ki ke tin un dia bendishoná, ke tin un dia o Dios Tata skuprí bo dje sanger presioso, ke tin un dia e arka di Dios tambe ta den su kas, ke tin un dia ku su yunan ku su nietunan tin prosperidat i éksito, Ke tin un dia, oh Dios, tambe, oh Dios, Tata, bendiciona, oh Dios, un siman nobo, nobo, tremendo. Gloria na Dios, aleluya. Nos ta bin ku nos ruman tambe, kinan tin un mas, tin un mas, aleluya. Unda ta? Merugia, laga nos dice Merugia tambe. Merugia de Castro de mente ki ta tata, danki, oh Dios, pa Merugia de Castro. Bendiciona ta Merugia de Castro de mente ki, oh Dios, di gloria, bo voluntad, bo palabra. Tur kos diablo ka yega, oh Dios, camina mande nun por yega. Bendiciona ta Merugia de Castro de mente ki tata, oh Dios, tata, spiritualmente, spiritualmente den unidad, un acuerdo. E portanan tur tin desde Castro e palabra ki mester yega, e oracion mester yega pasobra nos tur, nos tur tata ta den unidad. Caminda bo bisa caminda dos of tres ta, einan einan e palabra tin cu yega, e palabra bo bai bai bin bashi, algo tin cu sosode, pasobra bo ta einan tan kita tot Dios un toke special den bidi ma beruge de Castro mente ki laga nos tur grita na. na Dios Tata. Danki, o Dios, pa mi loke ta kas den e mente aki. Danki Tata, o Dios, bo boluntat, bo palabra, o Dios, ku ta ser ministrá den mente aki. Lo yega un manera, un kaminda ku lo yega un kaminda ku bo komprendé e kaminda imposibel tin ku bira posibel. E bèrdat lo ser ministrá den su bida, e toke speshal ke ta risibí den e nòmber di Yeshua Mashiach. Mi rugia, mi rugia kada kas ta bati un dia tremendo, un dia den presensia di Dios, un dia glorioso, un dia kaminda Dios ta bai bo dilanti sigui ministrá, sigui ministrá. Lo bo bisa no ta komportá, pero e rudia tin ku dobla. Bo rodia tin ku dobla, bo lenga tin ku konfesá pasobra un ta abo mes boluntat. Esaki ta boluntat di Dios, anto tin hopi den orashon pa bo yega kaminda Dios ke pa bo ta. Tata danki, o Dios, pa su yunan, su kas, Señor, o Dios, su trabou, unda ke ta, unda ke ta yega, o Dios, algu a kuminsá sosodé, algu nobo, un kareda bunita, un kareda limpi, puru. Bendishoná, Tata, ta bo boluntat, ta boluntat di niun hende. Sigui bo ministrá den e kastanan aki. Sigui bo ministrá den tur e nietonan, tur e yunan. O Dios di gloria, nos ta bin, o Dios di un. Di un, Tata, danki, o Dios, pa Angel Daria. Angel Daria, o Dios, tambe ta pegá einanan de kaster. Aleluya! Gloria na Dios Tata pa bo palabra ka bira bèrdat i a tuma posishon den su bida i a transform'é. Danki Tata, o Dios, ku el a someté su mes, Tata, i ta humilde pa risibí e palabra di Dios. Bendishoná bo ta, ruman Angel. Angel, bendishoná bo ta pa e palabra di Dios yega, yega den bo bida i kambia bo bida pasobra bo a bin ku kurason abrí i bo a risibí den meinta aki. E meinta ki ta meinta ku e meinta ku ta spiritual e ta. Anto orashonnan asi ta spiritual. Un ta ora ku nos tin mantené ora no es orashon ta sosodé spiritual ta pasobra Dios ta spiritu. Awor ki bo ta un toke spesial angel ta ta ministrá den medio di angel den mente aki. Laga tur lokual ku ser ministrá o Dios posishonando en sa mes ku nan ta bini den práktiko. Tata, bendishoná ta, o Dios, ku el a someté su mes, Tata, i a forma un kaminda pa bo kana den su bida, Señor, o Dios. En e nomber di Cristo Jesus, laga nos tur yama, Tata, danki, o Dios, den un akuerdo, danki pa bida di Angel de Caster. Danki pa su bida, danki pa bida di su kasá, danki pa su ser, danki pa pa tur ku ta rònt di dje, su kas, tur kaminda. Den e nomber di Cristo Jesus, bo ta bendishoná, Angel. E sabiduria di Dios ta poko a poko, den e tempu apropiá, para pa bo risibí di Dios. Keda den e kompania, den e kompania di esun, esunnan tur ku ta sirbi Dios, pa bo risibí lokual ku Dios tin pa bo. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, oh Dios, e mente ki ta tremendo, e mente ki tu mente ta bendishoná, e mente ki ta palabra di Dios, oh Dios, tur e ta kasa na e ta bendishoná kompletu. Aleluya! Tata danki o Dios. Danki Tata o Dios e palabra ta tremendo ta bendiciona nos bin ku Carlin Torres. Danki Tata o Dios Carlin Torres den Purmerend caminda ta e Tata ku bo ta ministrando tremendo bo palabra bo boluntad continuando den su bida e palabra Dios di poder e palabra di gloria e palabra Dios caminda mande nun por yega y nan si bo ta yega bendiciona o Dios. Tata Carlin Torres a ser guiado dor bo Spiritu Santu e bini huntu ku su ruman Tata pa grandi Krista nabo yama bo danki pa tur kos, pa nabo tur honor i gloria den nomber di Kristu Hesus. Carlin e mente ki, e mente ki, oh Dios, Tata danki, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pabia di Carlin Torres den mente ki a bintu ku nom nabo tur honor i gloria, nos tur konhuntamente den un akuerdo. Tata danki Tata, oh Dios, pabia di Carlin Torres. Danki pa bida su yunan, su nietunan, oh Dios, su kas, Señor, oh Dios, e tata, oh Dios, kompleto, tur ku ser kerí, tur ku ta rònt di dje. Danki, oh Dios, pa e kaminda ku bo tin, pa e kareda ku ta kuri, tur kareda bendishoná pa yega kaminda abo ke pa ta. Danki, oh Dios, tata, tur lokual ku bo bo tin su kaminda, oh Señor, el a komprondé den e presensia di Dios, nada no por bini pasobra bo pan di kada dia tur mainta, anto bo por para pa Dios risibí lokual ku Dios tin pa bo. Den e nòmber di Cristo Hesus, Tata Santu, Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, Tata Carlin Torres tambe, ku a bini risibí na bo tur honor i gloria, o Dios, Tata, pa su kas ser kubrí kompleto ku e sanger. Tata, o Dios, pa e outoridat di abo den su bida bira mas poderoso, pa esun ku ta biba den dje ta mas poderoso ku esun pafó. Tata, pa un purifikashon kompleto ta un apartheid di santidat, o Dios. Bo ta bendishoná, Shalin. Den e nòmber di Cristo Hesus, un dia bendishoná pa bo. Tene duro na Dios, mi ruman. Aleluya. Awor ku nos yama Profeta Zoraida. Esta bo, mi rumannan. Awor ku ta Profeta Zoraida ta bini. Gloria na Dios. Aleluya. Bendishoná. Den nòmber di Cristo Hesus. Mi rumannan, un dia bendishoná. Amèn. Porque mi kasá profeta ta bini, sa ki mini sigui ministrá. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya, gloria a Dios. Laga nos keda den e kandela, pasobra e kandela ta kayente, dushi. Un kandela sendé aki masha profundo, masha bunita mes. Dios ta bon pasobra Dios su sirbidónan ta vlamnan di kandela. Nos vlam di kandela mester ta sendé, sendé Bintikuater shete, siman aden, siman afó, bon siman. For di ayera nos a kuminsá ku e promé dia di e siman viktorioso, e siman glorioso. Tata, nos a duna bo tur honra i tur gloria, pasobra bo meresé honra, bo meresé gloria, bo meresé gradisimentu, bo meresé adorashon, alabansa for di e lepnan di for di e chikitu te esunnan di mas grandi. O Tata, bendishoná e enfermonan Meimei di nos, bendishoná nan ku salú, ku sanashon kompletu, Tata, pasobra bo Palabra ta bisa, Abba Kadosh, Abba Tata, abo ta esun ku ta sana dor di e yaganan, dor di e heridanan di Yeshua Mashiach. Tata, sana nos. Sana kada enfermo den hospital, riba nan kama, riba stul di rolstoel, Señor, riba scootmobiel, Señor, un toke sobrenatural. Tambe esnan ku tin e wandelstokkenan, Señor, esnan ku ta usa e hulpmiddelennan, e regio taxinan, Tata. Bendishoná e regio taxinan den kada stad, Señor. Bendishoná WMO. Bendishoná Kòrsou, Aruba i Boneiru, Señor. Bendishoná e tera, a Señor, e tera di maldishon, kombertiele, Señor, hasiele un tera, Señor, fruktífero, un tera di bendishon pa bendishon, pa nos por risibí mas di Bo i ménos di nos. Tata, bo a kibra nos komo un simia, bo a kibra nos, Señor, Komo un simia basi nos chikí chikí pa nos por bira e simia di un mòster plantá den e tera di abundansia, den e tera di multitut, den e tera di grasia i miserikordia. Tata, Danki pa e tera fruktífero ku bo a planta nos komo e simia ku ta mas chikitu, Señor, den bo Reino, pa nos por bira grandi den bo, Señor, grandi den fe, grandi den amor, grandi den shalom, grandi den dominio propio. Aleluya, Tata, danki pa bo ministerio. Mi ta bendishoná aki riba tera ku nos por move, Señor, den distansianan, den trein, den metro, den den bus, den kaminatanan, Señor. Ekspandé teritorionan, Señor. Ekspandé teritorionan, Señor. Aki riba Hulanda i rònt mundu, Señor. Hasi bo desishonnan den e airenan, den e avionnan, aleluya, den e treinnan, Señor. Kua medio ku bo usa pa nos, Señor, den e outonan, nos lo bai di gloria pa gloria, di viktoria pa viktoria, pasobra bo a mustra nos kaba ku ta abo, Yeshua, ta e kaminda. Yeshua, abo ta e bèrdat. Yeshua, abo ta e bida. Abo ta e bida i kaminda nos ta, Señor, ta bida so nos ta keda kana den dje. Bida di abundansia, bida di amor, haleluya, bida di fe, haleluya. Danki, Señor. Danki pa bo ministerio, mi ta bendishoná. Danki pa nos pastor, e kabes di e ministerio. Danki pa e unshon ku ta riba su kabes. Danki pa e unshon ku ta riba e profeta ku ta bendishoná. Spiritu Santu di Dios, haleluya! Abo ku ta span bo alanan. Span bo alanan, aleluya! Span bo alanan riba nos rumannan, riba nos famianan, nos yunan, nos nietunan. Span nan riba e barionan, riba e teritorionan. Span bo alanan, sende mas lus den e skuridat. Sende mas lus. Penetrá, penetrá den e skolnan, penetrá den e prizonnan, penetrá, Señor, penetrá, Señor. Einan na nos kebu, Señor, den e profundidat di nos ser, den e profundidat, Señor, den nos kurason. Oh Tata, habri nos kurason den kualke porta ku por ta será den nos kurason, Señor. Habri nos kurason, saka tur spiritu di rebeldia for di dje, saka tur spiritu di amargura, di renkor, saka nan, Señor, pasobra esei abo por, abo por kòrta tur e raisnan di maldishon, kòrta e raisnan, Señor, ku ta den e tera fruktífero, e tera mester duna abundansia di lechi, abundansia di miel, abundansia di trigo, nos ta e trigonan, Señor. O Santu Dios, alabá sea bo nòmber, Adonai Adonim. Bendishoná ta bo nòmber, El Shaddai. Ora nos pronunsiá bo nòmber, El Shaddai, abo ta e Dios soberano, abo ta e Dios poderoso, abo ta El Elyon, e Dios grande, Dios fuerte, Dios balente, e Dios ku yama Baron di Guera, ku ta su Rekata ku ta sali ku e spada, e spada mas kortante, e spada mas lusiente, e spada ku mesora e ta kòrta pasobra e ta skèrpi. O Santu Dios, danki pa bo spada den nos boka. Danki, Señor, ku bo ta kòrta tur palabra negativo, kita nan, benta nan den tera seku, Señor. Nan lo no produsí nada mas den nos boka. Nan lo no produsí nada mas den nos garganta, den nos bida, den nos kurason. Pasobra nos bida ta bida di bendishon, bida di abundansia, bida di gloria pa gloria. O Tata, viktoriá, viktoriá riba nos, Señor. Viktoriá huntu ku nos, Jehova Nisi. Ta bo ta e Dios ku ta move ku bo bandera di viktoria. Ta bo ta ku e teritorionan ku ainda nos un alkansá. Ban ku nos riba e angelnan, Señor. Ban ku nos riba e kerubin ku bo ta, e kerubin ku bo ta bula riba dje, Señor. Abo ku tin e wilnan, Señor. Oh, Santo Dios, sigui move ku bo wilnan. Oh, sigui move ku bo wowonan, Señor. E wilnan di bo garoshi, Señor. E wilnan ku ta pasa, e garoshi ku ta pasa rònt mundu. Aleluya. Abo ku ta e kuater seres bibientenan einan na nos ke ta, Señor. Kambia nos lamentonan den baile. Kambia nos lamentonan den baile, Señor. Nos lo dansa manera e flornan, manera e leilinan, Tata. Nos lo baila, nos lo saka e olor dushi ku bo ta, ku bo tin gana di dje den nos orashonnan. Nos ta e altar divino pa bo, Señor. Danki, Ruach HaKodesh. Danki, Spiritu Santu di Dios. Danki pa nos por mira bo beyesa, bo gloria. O Santu Dios, bo ta bunita pa nos. Nos ta stima bo ku henter nos spiritu, alma i kurpa. Poppy sabi ku bo ta bendishoná i Nana na Drachten sabi ku famia Pasial ta bendishoná. Rumannan tur sabi ku nos ta bendishoná pasobra nos ta karga e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. Señor a apliká un nòmber mas aserka ke el a yama nos Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. Komo profeta nos ta sinti e avanse. Ora nos ta avansá komo pastor, komo famia, komo matrimonio, komo ministerio, bo tambe ta den e siklo di kambionan. Bo tambe ta su teritorio ta ekspandé. Bo matrimonio ta bendishoná. Bo tin ku sinti e bendishonnan ku Dios a deramá, planta den e ministerio aki. Pasobra e ministerio aki ta bendishoná, pasobra nos yunan ta bendishoná, trabounan di nos mannan ta bendishoná, nos boka ta bendishoná, lep, nos fruta di nos boka ta bendishoná, nos matris ta bendishoná, aleluya, nos trabou ta bendishoná, nos finansa ta bendishoná, nos ofrendanan ta bendishoná. Nos tin ku siña papia bendishon den nos bida. Mi kabes ta bendishoná, korona di mi kabes ta bendishoná, mi mantel ta bendishoná, mi pañanan ta bendishoná, mi kumindanan ta bendishoná. Haleluya! Mi bario ta bendishoná, nos gobièrnu ta bendishoná, nos bisiñanan ta bendishoná, nos bestianan di kas ta bendishoná, e slagernan ta bendishoná, e supermarketnan ta bendishoná, e tramhalte, treinhaltenan, e spoorwegennan ta bendishoná, e avionnan ta bendishoná, Schiphol ta bendishoná, e universidatnan ta bendishoná, aleluya! O Santu Dios, e skolnan, e hóbennan, e resien nasínan, o esnan ku tin ku nase ta bendishoná, Señor. Glorifiká bo mes den e generashon aki, Señor. Glorifiká bo mes den nos desendiente, Señor. Tata, bendishoná kada hende hòmber. Bendishoná nan kabes, bendishoná nan trabou, bendishoná nan parti íntimo, Señor. Laga nan sinti e fieldat ku abo ta ku nos, Señor, pasobra bo ta fiel. Bo a primintí i bo a kumpli. Bo no ta hende ku bo por gaña, Dios Tata. Bo ta, bo ta Dios. Ba bini den hende un dia pa mustra nos kon nos tin ku biba, i nos ta biba segun bo duna nos bo forsa, e forsa di búfalo, e forsa di águila, e forsa di e biná, aleluya, e forsa di e leon ku bo a duna nos, Señor, e leon ku abo ta di e tribu di Huda. E tribu di alabansa, e tribu di adorashon, aleluya, nos ta adorá bo, Señor, nos ta alabá bo, nos ta glorifiká bo den nos spiritu, sí, den nos ruach, aleluya, nos ta halsa nos mannan na bo, Señor, pasobra nos sa for di unda nos yudansa ta bini, nos yudansa yega kaba, pasobra ekspandé bo teritorionan riba nos, ba ensanchá nos teritorionan, Ba habri nos mente, ba habri nos entendimentu, ba habri nos kurason pa nos risibí bo palabranan ku nunka ta bai bin bèk bashi. Ba planta bo palabranan den nos kurason pa nos por alabá bo i glorifiká bo ku bo bo palabranan, Señor. Abo ta nos wardador i nos un tin falta di nada pasobra bo a pone nos, Señor, den e kunuku. Aleluya! Bo a pone nos den e kunuku kaminda tin abundansia di lechi. Abundansia di trigo, aleluya. Abundansia di mel, Tata, nos ta mira abundansia di bida. Nos ta mira abundansia di estreyanan. Aleluya, Tata, nos ta bendishoná, aleluya. Danki pa kada kabei riba nos kabes, kada drachi di kabei riba nos kabes, ku bo mes a bisa, Señor. Bo konosé kada drachi di nos kabes, Señor. Kada drachi di kabei riba nos kabes, bo tin nan kontá. Bo sa kuantu nan ta, kuantu tin. Bo no tin nada ku bo no sa. Un tin nada imposibel pa bo, Dios. Un tin nada skondí pa bo, Papa. Tata, tur kos ku por tabata skondí pa bo yunan, awe mi ta pidi bo abri un porta selestial, abri un porta den e kaminda, abri un porta nobo, Señor. Abri un porta di bo evangelio, abri un porta den e kurason duru, abri e porta den e kurason rebelde, abri un Porta, Señor, kaminda nos por drenta, e evangelio, e ministerio por drenta, e orashonnan por drenta, manera YouTube, Señor, a habri su porta ku e por ekspandé. E ministerio, Señor, kaminda nos por kana drenta den e kasnan pa medio di YouTube. Oh, Señor, yuda nos. Ta bo a duna nos e ministerio, ta bo sa kiko nos tin mester. Ta bo te sa, ta bo ta esun ku sa kiko nos por duna. Ta bo ta e Dios di Abraham, Isaac i Jacob, ta bo ta e Dios di di pas, e Prínsipe di pas. Ta bo Dios. Awe mi ke duna bo e palabra rumannan di Proverbionan dies, bintidos. Ta e bendishon di Señor ta hasi riku, i no ta agregá tristesa na dje. E ta hasi bo riku, e bendishon di Dios. Ora Dios su man baha riba bo, ora Dios su palabranan sali for di su boka, ta pan pa nos spiritu, pan pa nos alma. Dios ta papia bendishon, pasobra Dios ta bisa e ta e Dios di bendishon. E ta hasi nos riku den rikesa i gloria. Pa eso Hesus a bira pober pa nos bira riku. Pa nos bira riku no den senso, no den material so, pero pa nos bira riku den e kosnan di shelu, e tesoronan di shelu. E tesoronan, tin tesoronan pa e herederonan, nos ta Dios su herederonan komo yu. Tata, nos ta ko-heredero huntu ku Yeshua, nos ruman hòmber mayor. Tata, duna nos mana lokualnan ku nos mester. Tata, nos tin nesesidatnan, toka e nesesidatnan di e rumannan. Toka e nesesidatnan, Señor, toka nos nesesidatnan. Nos promé nesesidat, Señor, ta abo. Nos promé nesesidat di tur dia ta abo, Tata. Tata, unda nos ta bai si bo spiritu no bai ku nos? Unda nos ta bai, Señor? Kiko nos por hasi sin bo, Señor? Abo dal e stapnan pa nos, mustra habri nos wowonan pa nos por mira e stapnan ku bo a marka pa nos aki riba e mundu aki, aki riba e tera aki, Tata. Mustra nos e kurasonnan, e alma ku bo a ministrá kaba. Mustra nos e bario. Mustra nos e pais. Tata, nos ke mira kosnan grandi pasobra bo ta e Dios grandi. Bo ta e Dios úniko, bo ta e Dios maravioso, bo ta e Dios ei, un tin niun hende ka bisa nos karni ku wesu nos por revelá nos e kosnan spiritual. Ta bo ta e spiritu di bèrdat, ta bo ta e spiritu di Yeshua, manera Yeshua mes a bisa na Pedro. E kosnan ki hende karni ku wesu no por a revelá bo nan, Pedro. Awe mi ta papia na abo, ruman, ku bo nòmber. Bo kosnan ku nos ta papiando, ah, kosnan ku Dios a warda pa bo, kosnan ku Dios ke duna bo, ta kosnan ku e spiritu santu di Dios ta revelando na bo, ta papiando na bo oídonan spiritual. Risibí nan, penetrá. Laga e spiritu santu haña su libertat, haña su libertat den bo. Proverbionan dies, bintidos. Aleluya. E ta e Dios, ta e bendishon di Señor ta hasi riku. Kiko ta riku? Kon riku bo ke bira? Kiko bo ke mira den bo rikesa? Kiko bo ke pa Dios hasi bo riku kuné? Pasobra bo ta riku kaba. Bo ta riku kaba, ta abo tin ku aseptá loke bo ta. Ami no por bisa bo bo ta, ta Dios ta bisa abo ta, abo ta e e yu di Dios, abo ta riku. Laga Spiritu Santu ministrá nos awe meinta. Skucha n'e bos di Spiritu Santu. Skucha n'e bos riba tur e bosnan ku ta bai kontra di e serunan. E bos di Dios ku ta lantra, lanta kontra tur seru di Babilonia, kontra tur seru di debe, kontra tur seru di malesa, kontra tur seru di enfermedat, kontra tur seru ku enemigu por ta skonde tras di dje i ministrá falsedat, ministrá rebeldia, ministrá maldishon. Awe nos ta den e tera di abundansia di lechi, aleluya! E tera ku Dios a primintí, aleluya! E tera di miel, e tera di honing, e tera di dulsura, e tera di rikesa, e tera di bendishon, di rikesa i gloria den Yeshua, aleluya! Danki, Señor. Danki ku e sanger di Yeshua a laba e tera pa nos, a laba e airenan pa nos, a laba e, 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 e atmósfera pa nos, Señor. Aleluya. A laba nos mente, a laba nos kurason, a laba nos lepnan, a laba nos lenga, nos wowonan, nos bistanan, a laba nos oreanan, nos sinku sentido. Aleluya. A laba nos karakter, a penetrá den nos emoshonnan. Oh Tata, danki pa e emoshonnan ku bo a duna nos, emoshonnan di stima bo ku henter nos amor, ku henter nos kurason, henter nos bida, henter nos forsa, aleluya. Tata, hiba nos n'e tera primintí, e tera di abundansia di lechi, aleluya, ku nos lo bebe e lechi blanku, pa hasi nos djentenan blanku blanku, pa hasi nos pañanan blanku blanku, pa hiba nos, Señor, den e alturanan, aleluya, ku bo ta. O Santu Dios, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Ministrá bo yunan awe, ministrá n'e nashonnan, ministrá n'e pueblo soberano, pueblo di Dios, aleluya. E pueblo ministrá, Señor, pronostiká, Señor, bo a pronostiká. Bo a proponé, Señor, de ideanan. Oh Dios, Santo Robosaya, Labasento Robosaya, donnan, Señor, danki pa bo donnan. Danki, Señor, pa bo rikesa. Danki, Yeshua, pa bo gloria. Abo ta e Rei di gloria. Abo ta esun ku ta siña nos e simpelnan, paso nos ke wòrdu siñá, nos ke wòrdu ministrá, nos ke wòrdu yená ku bo palabra, bo konosementunan, bo proverbionan. Yena nos di e proverbio dies. Yena nos di e proverbionan, Señor, e proverbionan dies i versíkulo bintidos aki, Señor. Habri, Señor, nos mente spiritual. Habri nos entendimentu, Señor, manera bo ta bisa den Salmo shen diesnuebe, diesocho. Habri nos entendimentu, duna nos bon konsenshi, duna nos bon komprondementu komo disípulonan, komo alumnonan, Señor. Hiba nos den e skolnan spiritual di bo Spiritu Santu. Hiba nos den e alturanan di e profesianan. Hiba nos den e temporada spiritual ku nos ta den. Hiba nos den e siklo aki, Señor. Kambia bon pe kambia bon, Señor. Pa esnan ku ta stima bo hasi mas éksito. Kambia bon, kambia bon mas den éksito, Señor. Bira, bira, bira mas bon, Señor, den nos bida. Bira e kamindanan di bondat den nos. Hiba nos den e kamindanan di bo bondat. Hiba nos den e palasio di hustisia. Hiba nos den e palasio di orashon. Hiba nos den e palasio, ai Señor. Hiba nos den bo kas, Señor, di orashon. Hiba nos den e kamindanan sekreto. E kamindanan, Señor, ku no a habri ainda pa pa nos. Habri e kamindanan. Ensancha e teritorionan pa nos, Señor. Oh, ta bo ta e kaminda, Yeshua. Ta bo ta e bèrdat. Ta bo ta e Dios di hustisia. Hasi hustisia pa nos awe, Señor. Kaminda nos ta risibí abundansia di lechi, abundansia di miel, abundansia, Señor, di frutanan di bo spiritu. Awe nos ta bai den bo kunuku, Señor. Awe nos ta bai den bo mangazina. Awe nos ta bai den bo tesoronan, Señor. Einan nos ke ta, kaminda bo ta, Señor. Kaminda e spiritu bo, kaminda bo spiritu ta. Bo spiritu ta bèrdat. Bo spiritu ta si. Nos ta move den bo spiritu. Nos e bai links, nos ta bai links. Ku nos e bai rèks, nos ta bai. Unda ku bo bai, nos ta bai, Señor, pasobra nos ta baila riba e kerubin. Bo wilnan, Señor, ta move den e bon direkshonnan. Tata, nos ta bai pa e almanan den skuridat. Tata, nos ta bai pa buska e tesoronan den skuridat. Tata, ministrá nos. Nos so no por. Tata, nos ke. Nos ke, sí, pero Tata, ta abo tin ku yuda nos. Ta abo tin ku abri almanan su kurason. Ta abo tin ku abri rumannan su kurason. Ta bo tin ku abre yunan su kurason. Ta bo tin ku abre famianan nan kurason. Tata e ruman muhé e ruman hòmbernan ka bira lomba pa bo, Señor. Ko, Señor, ku tin amargura den nan karakter, ku tin renkor den nan karakter, Señor, saka e spiritu malu ei. Saka rabia, saka amargura, saka renkor, saka falta di pordon. Tata, planta bo bendishonnan den nos, planta pordon. Planta pas den nos kurason, planta pas den e famianan, planta pas den e generashon aki, planta pas den e lidernan, planta pas den e rumannan, Señor, pa ora nos bini huntu tin bendishon ta warda nos den armonia, den trankilidat, den sanashon, den salbashon, di liberashon. Tata, deramá di bo grasia, bo grasia, Señor, bo grasia ta. Kompañá mi tur santu dia. Bo bondat ta kompañá mi tur santu dia di mi bida, Señor. Hosana den altura. Bendishoná ta esun ku ta bini den e nòmber di Yeshua Mashiach. Hosana, hosana, hosana den altura. Sí, Señor, por fabor, Señor, skucha bo, skucha nos lágrimanan di anochi. Kambia nan awe pa. pa goso, kambia e lamentonan den baile, kambia e lamentonan den dansa. O Tata, ministrá bo Shikaina, ministrá bo Shikiná, bo gloria pa gloria, bo viktoria pa viktoria. Tata, ministrá, ministrá pasobra e palabranan di bo boka, Señor, nan ta santu, nan ta spiritu, nan ta bèrdat, nan ta e komienso, nan ta e, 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 e meimei, nan ta e siguiente, nan ta e promesanan ku bo palabranan, Tata, bo a bisa for di Génesis, laga tin lus, laga tin lus den nos barionan, laga tin lus den e muhénan, den e hòmbernan, den e kamindanan, tur kaminda ka bira skuridat, ku Señor ku ke gaña ku ta un skuridat, awe Señor nos ta pone lus den e kamindanan, lus n'e pianan, lampi riba e kamindanan, den e bida, Mirna risibí bo lus, risibí bo lus, awe rumannan risibí zeta den bo lampi, awe Dios ke duna zeta, Mas zeta den bo lampi, mas zeta na bo mannan, mas zeta riba bo kabes, Randolph. Pastornan, kuminsá lanta i viktoriá, kuminsá lanta i papia n'e serunan. Bisa e serunan di debe, di finansa, debenan di belasting, unda ku nan ta, awe nan ta kai, unda ku e serunan a lanta aki, pasobra nos tin poder, e poder den nos boka ta viktoriá. Dios ke skucha nos bos. Dios ke skucha nos bos. Tur hende tin un bos úniko. Abo ku ta einana ku bo nòmber, ku bo kas, ku bo fam, ku bo famia, ku bo situashon, papia na Dios. Papia, Dios ke skucha bo bos. El a duna bo bos, el a duna bo pulmon, el a duna bo órganonan, el a duna bo lenga, el a duna bo un bos úniko. E ora e skucha e bos di E bos ei e ta lanta pa skucha, e ke tende, e ta inkliná su oídonan, e ta baha abou, e ta baha abou, e ta subi su kerubin i e ta inkliná su oídonan pa skucha e orashonnan di e hustunan. E hustunan ku ora nan resa kosnan ta sosodé. Kere, paso abo i bo kas ta salbá. Kere, abo i bo famia ta salbá. Kere, abo i bo bario ta ta bendishoná. Kere, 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 paso bo tin ku kere. Kere ku e palabra ta sí, amèn. Kere ku e palabra ta bèrdat. Kere, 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 rebatatarabasaya. O Santu Dios, bo ta bendishoná. Tata, nos ta glorifiká bo, paso nos tin motibu pa glorifiká bo. Nos tin un motibu pa pone nos bistanan riba bo for di unda nos yudansa ta bini. Tata, nos no ta bek, ni nos no ta baha nos kabes p'e demoñonan. E demoñonan, e prinsipado, e potestatnan di skuridat tin ku hui bai tera seku, tin ku hui bai Seol. Di un kaminda nan a sali bini, di shete kaminda nan tin ku hui bai. Awe nos ta bombardiá nan, awe nos ta saka e palabra ku lo dal e Goliatnan abou, ku lo dal e enemigunan abou, ku lo basha e kontrikantenan abou, Tata. Den e nòmber di Kristu Hesus, Tata, nos ta alsa nos mannan pa gradisí Bo, pasobra nos tin pakiko pa resa, nos tin pakiko pa sklama. Nos ta stima Bo ku henter nos spiritu, alma i kurpa. Nos ta stima Bo ku henter nos palabranan. Nos ta stima Bo ku nos rudia doblá dilanti di Bo. Nos ta stima Bo di meinta, di merdia, den atardi, den anochi, den mardugá, den lantá, den sintá. Nos ta stima Bo, Señor. Nos ta stima Bo, aunke nos tin enfermedad, aunke nos tin problema. Tata, nos ta stima Bo, pasobra nos ta stima Bo, un ta pasobra Bo ta sana, un ta pasobra Bo ta liberá, un ta pasobra Bo ta salba, pasobra Abo ta Dios ka stima henter e mundu. Ba entregá henter e mundu pa nos. Ba salba nos for di e man di skuridat. Ba salba nos i liberá nos for di e man fuerte di e enemigu. Ba salba nos, Señor. Ta bo ta nos Salbador. Ta bo ta nos Redentor. Karni ku wesu no por liberá. Karni ku wesu no tin nada den bo, Señor. E karni, Señor, tin ku someté. Nos ta krusifiká tur karni ku no a dobla ainda pa e Dios di diosnan, e Dios bibu. E karni tin ku dobla. Bo tin ku krusifiká bo karni. Bo tin ku klaba bo boluntat, bo deseonan, klaba nan na Dios. Bisa Dios, Awe mi ta entregá e yunan. Awe mi ta entregá mi bida. bida, awe mi ta entregá mi rumannan, mi famia, awe mi ta entregá pasobra bo a bisa, Señor, tur rudia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá. E ta kuminsá na ami, Señor. Mi ta dobla mi rudia, mi ta konfesá ku abo ta Dios bibu, abo ta Rei di gloria, abo ta e Rei di hustisia, abo ta e Rei Melchisedek, abo ta e Rei di tur reinan, abo ta e Rei ku a viktoriá, abo ta e Rei di tur e reinan, e reinan di tur e reinan, bo ta Rei di gloria, Rei di pas, Rei di hustisia, Rei di salbashon, Rei di viktoria, Rei, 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 Rei bo ta. O nos ta alabá bo i glorifiká bo. Bo meresé tur honra, bo meresé tur gloria. Awe tur dia tin ku dobla den e hende muhénan ei, den e hende hòmbernan. Laga nan sa ku ta hendenan ta. Hendenan ta e karni ta bira di stòf, di stòf bo a bini, di stòf bo ta bai. Bo tin ku baha bo kurason pa Kristu. Bo tin ku baha bo gananan den lamti di Kristu. Bo tin ku baha bo korona dilanti di Kristu. Bo no ta fuerte, bo ta débil den Kristu. Den Kristu Hesus tin poder. Den Kristu Hesus nos ta saka e poder den for di Kristu Hesus. O Redentor bo ta. O ta bo ta e Rei di Gloria, pasobra e Reino di Dios ta serka. E Reino di Dios ta ku nos. E simpelnan ta rebata. Nos ta Aserká e reino di skuridat pa drenta den e reino di skuridat i bis'el, Entregá nos e almanan, entregá nos e botin, entregá nos e spada, entregá e yunan, entregá e pueblo, entregá e nashon, entregá e oro i e plata, pasobra tur kos ta di nos Dios. Nos a bini pa arebatá, pa nos kita e botin for di e hòmber fuerte. Nos ta bini pa kit'el. Awe nos ta bai den e kampamento di skuridat pa nos lus bria, pa e almanan kuminsá subi, e almanan kuminsá alkansá teritorionan den viktoria, den gloria, den gloria pa gloria. Subi, alma di nos ku famia, alma di nos rumannan, alma di nos yunan, sali, sali for di skuridat, sali for di alkohòl, sali for di bruheria, sali, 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 bo tin poder pa bula, bula bai i pega na e, e, e kurpa di Kristu, pega, pega na esun ku ta salba bo, esun ku tin bo den su man, esun ku ta stima bo, esun ku por libera bo, Pega, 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 almanan, tur alma, tur karni ta pertenesé na bo, Señor. Ta bo ta esun ka, ka sembra den e matris di hende. Ta bo ta esun ka sembra den, abo a pone simianan den e hòmber. Abo a pone um, uh, webunan den e hende muhé su matris, pa nan konektá den e, re, e, e matris spiritual. Ta te palabranan ku mi ta saka for di mi matris spiritual lo bai i penetrá i mira 100%, 1000%, 20.000, un miyon, 20 miyon alma konkistá pa bo, Señor. Pasobra mi sa ku mi orashonnan ta konkistá teritorionan, konkistá famianan. Tata, bo a bisa mi resa den sekreto, bo a bisa nos resa, bo a bisa nos klama. Nos ta yama riba e Rei di Gloria, nos ta yama riba bo mahestat, nos ta yama riba bo poder. O Rei di Gloria, mustra awe na bo rumannan, mustra awe na nos rumannan, mustra awe na e pueblonan, na e nashonnan, ku ta bo ta e Rei di Gloria, ta bo ta e Rei di Gloria. Halsa boso kabes, portanan eterno, pa e Rei di Gloria drenta den nos stat. Kanta e Rei di Gloria, e Rei di Gloria ku bo rudia tin ku dobla p'e, e rudianan di e tera aki tin ku dobla den mundu aki, e mundu tin ku dobla su rudia, pasobra nan sa ku tin ku un gloria. E Rei di Gloria tin ku bini riba su kabai, riba su kerubin. Oh, aleluya! Mi alma ta alabá bo den e siklo ku nos a drenta aki, den bo matris, den e temporada aki, Señor. Ta di gloria, ta di viktoria, ta di bendishon. Tata, ministrá, ministrá e wowonan, ministrá e desernimentu, ministrá e kurason, ministrá na e alma, Señor. Alma den mi, sali for di skuridat. Alma den mi, mira riba e lus, mira riba e strea di meinta, mira riba e Shekinah, mira riba dje, mira riba e Spiritu Santu ku ta yena bo ku ku gloria, ku zeta den bo lampi. Mira, mira riba e kosnan spiritual, mira riba e kosnan invisibel pa wowonan karnal, pa wowonan natural, e kosnan ki ta armanan spiritual. Tata, danki pa bo viktorianan. Danki, Jehova Dios, Jehova Nissi, abo ku ta viktoria. Aleluya! Santu, mi alma ta alabá bo pa bo bandera di gloria, bo bandera di gloria ku bo ta. alkansá pone riba e e teritorionan. Nos ta alkansá teritorionan riba e airenan, riba e awanan, den e awanan, den e profundidatnan, den e raisnan, den e generashon. Tata, nos ta alkansá nos meta, nos ta alkansá e plan, e éksito ku bo a pone den nos bida. Tata, e enemigu su kadenanan a wòrdu kibrá, e kadenanan di enemigu ta destruí, nan a bira friningrana, nan a bira Sabana, nan a bira shinishi, nan a bira ei bou nan ta keda, nan a bira bou di nos pia, ei bou nan ta keda, nan a bira trapa pa nos pone pia riba dje. Nos ta trapa e kabesnan di enemigunan ku ke lanta den e antianonan, den e barionan. Awe nos ta basha tur teror, terorista spiritual, tur kampamentu, tur altar di di San Antonio ta wòrdu bashá abou, di San Miguel ta basha abou. Nos tin ku basha altarnan di Bahalnan abou pa lanta un altar den nos kurason, e altar di gloria, e altar di viktoria, e altar di ey, ora bo alabá Dios bo ta mira un kandela, manera e kandela tras di mi ey, ey ku no por paga nunka mas, e kandela, e lus ta keda sendé, Dios ta mira Mannan ta bai bini, gloria pa gloria. Dios ta haña gana den nos. E ta yena nos kurason ku goso, paso e ta fortalesé nos brasanan, e ta fortalesé nos dedenan, e ta fortalesé nos órganonan, nos wesunan, niun lo no a kibra. Oh, aleluya! Mi alma ta adorá bo, Señor. Ora nos bis'é, Tata, danki pa bo amor, danki pa bo bida, Danki pa bo redenshon. Danki pa bo liberashon. Danki pa bo sanashon. Danki mi dushi. Danki mi Abba Tato, mi ta stima bo. Danki pa mi a konosé bo, Señor. Danki ku mi a konosé bo, Señor. Danki ku mi a konosé bo. Danki ku Yeshua a bini i el a mustra nos e kaminda pa nos kana, e kaminda di eternidat di bida. O Tata, danki ku bo a skohe nos, bo a yama nos den e ministerionan di bo ministerionan. Danki pa e pastornan den e ministerionan. Danki pa kada apòstel, kada pastor, kada evangelista, kada profeta, kada siñadó, kada don ku kada unu tin ku a risibí. O Tata, ekspandé teritorionan den ministerionan. Tata, ekspandé teritorio den e kurpa di Yeshua. O sa, Tata, Santu, santu, santu bo ta hasi nos mas santu pa bo. Purifiká nos kamindanan, nos bida, nos lenga, nos lepnan, nos bida, nos santidat. Purifiká nos pañanan, laba nan den e sanger di Yeshua. Laba nos kurpanan, laba nos, Señor, laba nos kabeinan, laba nos pañanan, kita tur Plooi, kita tur mancha, kita tur aruga. Tata, laba nos ku bo palabranan ku ta santu. Tata, laba nos, Abba Kadosh, laba nos manera e baby ku nos ta den bo man. Laba nos, Señor, o El Shaddai, yaya nos, yaya nos, o Señor, laga bisa na nos, Señor, no tene miedu, no spanta, ami ta ku bo, unda ku bo bai, lo mi bai ku bo. Sí, Tata, pronunsiá bo palabranan, pronunsiá, papia na bo yunan. Tata, papia na bo yunan, laga nan sa ku nan ta skohí, yamá for di den barika di nan mama. O Tata, yama nan, Señor, na nan nòmber. Yama bo yu, kada un di bo yunan na nan nòmber, Señor. Laga nan konosé i rekonosé ku abo ta nan Tata, nos Tata ku ta na shelu. Bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini, sí, laga bo Reino bini einan na e skolnan, na e prizonnan, na e hospitalnan, na e kasnan, na e barionan, o na e siudatnan, na e nashonnan. O laga bo Reino bini. Bo boluntat sea hasí, Tata. Bo palabranan lo no bai bin bèk bashí, pasobra nan a yena den profundidat di nos ser. O Dios, danki, Señor, ku bo a liberá nos spiritu, bo a liberá nos kurpa, bo a liberá nos di tur impuresa, bo a liberá nos di tur inmoralidat, bo a liberá nos, Señor. Danki pa e dia di awe. Danki pa e djaluna aki. Danki pa e temporada. Rumannan, yama. Yama Dios danki p'e temporada aki. Yama Dios danki p'e siklo nobo, p'e luna nobo, p'e solo nobo. E temporada aki ta temporada pa nos bendishoná Dios. Yama Dios danki pa kada kos ku el a hasi, kada kos ku e ta bai hasi. Papia na Dios, pasobra e ta bo Dios i e ta bo Tata. E ta bo Rei, e ta bo Ruman. E ta bo Señor di señornan. E ta e mesun Dios di ayera, awe i mañan. E ta e Dios Tata Todopoderoso, kaminda tur rudia tin ku dobla, kaminda tur lenga tin ku konfesá ku e ta Dios, Yu di hende, Yu bibu. O Santu Dios, nos ta stima bo ku henter nos spiritu, alma i kurpa, Señor. Siña nos bo bèrdatnan, Señor. Siña nos, Señor, mas di bo. Siña nos, Señor, ku bo palabra. Rumannan, kue bo Beibel, lesa bo Beibel, kome e palabra, yena bo spiritu, alma i kurpa, pa ora e tempu malu bini, bo por resa, bo por sklama ku e palabra di Dios. Bo ta bisa Dios, Tata, bo a bisa mi, Señor ta mi wardador, mi n'tin falta di nada. Einan bo ta para, bo ta menshoná bo nòmber, bo bisa, Ta bo ta mi tata, ta bo ta duna mi di kome, ta bo ta duna mi di bebe, ta bo tin ku duna mi di bisti, paso ta bo ta e tata, mi ta yu, kiko mi por hasi? Un yu tin nesesidat ku e tata ta trese e kosnan serka dje, e tata ta duna bo lechi, kuminda, esnan ka bira grandi den spiritu, bo tin ku kome karni, spiritu, palabranan fuerte, machiká e palabranan, ora e drenta, e palabra drenta bo boka, tin bia ta drenta marga, e ta drenta fuerte, pero bo ta kowe ku e sabor di bo djente blankunan, bo ta kowe machiké manera profeta Isakiel a komele un dia, kaminda un dia e palabranan mester a wòrdu komé, Guli, bo tin ku kou nan laga nan bai den bo stoma spiritual, pa ora bo saka nan e palabranan, bo ta saka nan korekto, bo ta saka nan n'e ora, bo ta saka nan n'e momento for di bo kurason, pasobra Dios ta bisa loke boka ta papia ta sali for di e kurason. E kurason ta un tesoro, un tesoro ta un skatkamber, bo tin nan wardá pa n'e momento apropiá. Tata, laga te momento ki te momento apropiá ku kada uno ku ta papiando, Señor, lo bo skucha nan. Laga kada uno den e temporada aki di sèptèmber, Elul, den e no e temporada e luna hebreiko, nos ta yam'el pasobra nos sa ku ta e temporada di sembra. Bo tin ku sembra kosnan bon pa bo por kosechá kosnan bon den e mun e temporada nobo. Kada kos tin su tempu. Kada kos tin su momento. Awe ta un temporada di bendishon, di rikesa, pasobra Dios bo a papia den Proverbionan dies, bintidos. Asina bo ta papia ku Dios, ku bo Tata. Bo ta dise, Tata Selestial, Tata poderoso, Tata viktorioso, Tata, mi Abba, mi Señor, mi tur kos, mi amor di mi bida, mi promé amor, e lus den mi bida. Bo ta bis'El, O Santo Dios, ta e bendishon di Señor. Kua bendishon? Bo tin ku bis'é kua bendi. Name e bendishon di Señor ku ta hasi mi riku. Name e bendishon ku ta hasi mi riku den emoshon, den karakter, an den spiritual, den finansa, den material, den profundidat, den komprondementu, den santidat, den puresa. Tur eseinan ta rikesanan ta, no ta material so. Tin hopi mas, Dios ke duna muchu mas pa ora e tempu apropiá yega ku nos lo papia kosnan ta sosodé. Manera bo abri bo boka, sin abri bo boka ya kaba Dios a komprondé kiko bo tabata bai papia. Kosnan ta kuminsá sosodé den e barionan, den Enschede, den Hengelo, den Delft, den Dordrecht, den Rotterdam, den Amsterdam, den Groningen, den Willemstad, den Otrabanda, Rotterdam, Zoetermeer, Leidschendam, Señor tin poder. Ai, Señor, los un poder awe den Rijswijk. Los un poder awe, Señor. Los un poder p'e rumannan kisá ku ta bo ta Dios di tur diosnan, ta bo ta e Rei di gloria. Pasó, Tata, nan a reprendé tur kos malu, nan a liberá di tur kos malu, tur kadena a wòrdu kibrá, tur kos a wòrdu kitá, tur altar religioso, Tur altar di bela, tur altar di demonionan a wòrdu kibrá i destruí pa e gloria, pasobra bo ta e simia, aleluya. Es Dios ta ministrá un bia mas na e E, e, e simia ku bo ta, e simia ku mi ta, plantá den e tera di abundansia, den e tera di viktoria, den e tera di gloria, den e tera fruktífero, den e tera di lechi, abundansia di lechi, aleluya, abundansia di trigo, aleluya, abundansia di bendishon, di rikesa, di gloria, gloria pa gloria. Move den spiritu, move ku Spiritu Santu di Dios, move kuné riba riba kabai blanku, riba kerubin ku ta, laga su wielnan kuminsá drei, kuminsá drei e wielnan lag'é, kuminsá tur kaminda ku bo bai, Señor, mi ta bai ku bo, mi ta bai ku bo, Señor, un mia, mi ta bai dos mia ku bo, mi ta bai riba teritorionan, mi ta bai paso, mi ta bai ku bo, Señor, mi ta bai manera Caleb a bisa, na mi seru ki ora e tin 85 aña. Abo tambe, ku bo ta sinti ku, ah no, mi ta hende grandi, mi tin, mi ta bieu, profeta, mi ta bieu, mi ta sinti doló aki, mi tin malesa, ei tende aki, den malesa, den enfermedat, apòstel Pablo a skibi tur e kartanan, e tabata será den prizòn, aleluya, pero nan por a sera spiritu. Tur ora pastor Elton a bisa, e, e karni nan por a sera, pero su spiritu ora el a bai den prizòn, ei, ei, nan el a konosé Dios, Dios a tok'é, Dios a resplandesé, mei mei den skuridat, paso ei Dios ta hiba nos, tin bia Dios ta hiba nos den e kosnan di skuridat, pa nos lanta su spiritu, mei mei den skuridat, lanta bo lus awe meinta, lanta bo lus den Enschede, den Drachten, mi ke mira bosnan lanta, paso Dios a viktoria, lanta bo kandela, lanta bo zeta, drecha bo altar di Betel nana, manera Abraham a pone un piedra nana pa 12 tribunan, aleluya, pa su 12 nietunan, pa su 12 yunan, pa su 12 pa e famianan, kaminda Dios a hib'é, bai bisa Abraham, ei, bo ta wak na shelunan, bo ta mira tur streanan, Abraham, awe ta menshoná bo nòmber, e ta bisa wak riba streanan, tur ta bo famianan, tur ta bendishoná, bo tin gloria pa gloria, bo mester habri ensanchá bo teritorio, ensanchá bo mente spiritual. Manera ora bo sa bo ta supla un blas, tin bia mi ta siña hende, bo ta ku un blas, bo ta blase, blase, ami a bisa Dios blas mi awe, supla mi awe, awe supla mi manera shofar, manera trompet, Baraba Santo Dios, awe mi alma tin goso, Señor. Awe mi ta ekspandé mi teritorio. Oh Santo Dios, Jehová Nisi, Jehová Jireh, bo a proveé. Mi proveedor bo ta, bo a proveé den pan di kada dia, bo a proveé den e palabra santu nan, bo a proveé den ensanchamentu, bo a bo a ensanchá mi teritorio. Aleluya! Bo a habri tera pa mi di bendishon. Lo mi planta simianan di pas, simianan di fe pa kada famia, pa kada ruman profétikamente. Ban rumannan, kuminsá profetisá riba e famianan, kuminsá profetisá riba e nietunan, riba e subrinonan, profetisá riba nan. No ta loke bo wowo ta mira, pero ta loke Dios ta bisa, ta loke Dios ke. Aleluya! Oh Santo Dios, Santu, mi alma ta alabá bo, Jehová. Mi alma ta bendishoná bo, Jehová. Gloria na bo nòmber santu, Señor. Danki pa e teritorio ku bo a hiba ministerio. E mi a mi ta bendishoná e dimenshon ku nos a subi ke rumannan. E dimenshon ku ta riba e e e e palabra di Dios a bira un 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 lampi pa bo pia, un lus riba bo kaminda. E palabra di Dios ta ekspandé djariba bin abou, manera e solo di mèrdia, e solo di hustisia. Aleluya! Santu mi Dios, Santu Dios, e lus. E ta dòkter riba tur dòkternan. Ei, te e te chirurg, papi. Ruman mama, papi, te te chirurg. Lag'é sana bo ku e palabranan. Lag'é sana bo ku su palabranan. Lag'é liberá bo. Ora e palabra drenta, ta drenta, bai te den bo wesunan, bai te den bo tuti, bai te den bo órganonan. Bo ta sinti, ai! Un kos nobo ta pasando den mi. Ai, areba santo! E Spiritu di Dios ta operando. E ta operá mi wesunan. E ta operá mi kurason. E ta operá mi órganonan, mi wesunan spiritual. Mi alma ta wòrdu operá awe. Mi alma ta bai den gloria pa gloria, den viktoria pa viktoria. Pasobra mi sa ku e Dios ku mi ta riba e huntu kuné aki, Hey, e yama Immanuel, Dios ku nos, ken por ta kontra nos? Aleluya! Gloria pa gloria, viktoria pa viktoria. Mama Morela, ban pa ban, muher di Dios, warda riba bo bishop ta na kaminda, bo. kasá, bo pastor, hey, manera profeta, bo a wòrdu profetisá den bo bida, bo yunan ta bendishoná, bo ñetunan, kuminsá rumannan, tur ta bendishoná. Lòs e Proverbio dies, binti, dies, versíkulo bintidos den bo bida. Lòs e, unlock e, Kita tur seyo for riba e proverbio. Kita tur seyo, tur tur um, um, kandal. Awe mi ta los tur kandal den nos bida. Awe mi ta los e kandalnan. Awe mi ta na bo yabi di e temporada nobo. Risibi bo yabi. Risibi e yabi den bo teritorio. Risibi e yabi di viktoria. Risibi e yabi ku ta sera i ku ta habri. Awe nos ta sera portanan di pobresa, Portanan di miseria, portanan di malesa, portanan di destrukshon, awe nos ta sera nan, pasobra nos tin outoridat duna dor di e Rei di Gloria, dor di e Rei di Viktoria, ku el a bisa den Salmo binti kuater, Halsa boso kabes, portanan eterno, pa e Rei di Gloria drenta. Awe nos ta habri e teritorio riba nos kas, riba nos yunan, riba nos matrimonio, riba nos famia, riba nos ofrendanan, riba nos outonan, riba nos nietunan, riba nos bario, riba nos skolnan, hospitalnan, prisonnan, winkelcentrum, trein, tram, tur ta risibí gloria, nos burgemeester, nos gobierno, tur ta risibí gloria, nos ta bai riba e awanan, riba e kue avion, nos ta drenta bai pasa e oseanonan, Bula, drenta, subi, baha. Awe te gloria di gloria. Angelnan ta subi, angelnan ta baha. Den nos teritorionan tin un trapi viktorioso. Nan lo nos lo no kai, nos lo no muri, nos lo biba pa duna Dios e gloria, pa duna Dios e viktoria. O Dios, bendishoná Israel. Dios, bendishoná Jerusalem. Dios, bendishoná tur esnan ku ta den guera, den guera espiritual i guera natural. Tata, abo sa dikon kada kos tin ku pasa. Pasobra bisa tin un temporada pa tur kos. Pero tata, awe ta e temporada ku nos ta kubo. Nos ta e temporada mantené huntu ku bo. Nos ta resa, nos ta viktoriá, nos ta den gloria pa gloria. Tata, e almanan ta bini pa Kristu. E famianan ta bini pa Kristu. Pasobra bo ta e Dios di restourashon. Bo ta restaurando, Señor, famianan. Oh, famianan ta bini na unu, na unu, Señor. Harmonia den nos famianan. Harmonia den tata ku yu. Awe bendishoná nos yu hòmber Eddie, kasi 39 aña di edat. Ekspandé teritorio den su mente. Ekspandé teritorio den su kurason. Ekspandé teritorio den su konsenshi. Na su pianan, abo ta e lus i e lampi riba su kaminda. Dirigí su pasonan. O Tata, ba su kabes, ba su rudia pa bo, Señor, p'e haña salbashon eterno, p'e haña liberashon eterno. Un hòmber di Dios, un pastor di Dios, un kos ku Tata, e tata ke mama no por a kere, pero awe nos ta mira gloria riba su bida, gloria i viktoria. Tata, nos lo papia bendishon den su bida. Tata, kiko ku e enemigu por a hib'el den dje, awe nos ta bati, nos ta bati e enemigu. Awe nos ta trapa e enemigunan. Nos ta trapa droga, nos ta trapa alkohòl, nos ta trapa enfermedat, nos ta trapa nan desunion, nos ta trapa bo, nos ta trapa envidia, nos ta trapa egoisto, nos ta trapa maldishon, nos ta kibra e maldishonnan den kuater generashon, den terser, den segundo, den un, pasobra nos tin poder den nos lenga, tin poder pa kibra, nos den nos den nos lenga tin poder, den nos lenga nos ta Kibra e demonionan su plannan. Nos ta basha kandela riba, nos ta basha gasolin, gasoil spiritual riba nan kampamentu. Nos ta basha rabia riba, nos ta saka e angelnan rabia, e angelnan di guera, nos ta los nan den, den shelu, riba tera, den e awanan. Kuminsá los e angelnan ku tin ku bai rabia kontra e enemigu. Bringa rabia, Dios ta bisa, e reino di Dios ta esnan agresivo, ta esnan rebelde, ta esnan ei ku forsa so pa drenta den e teritorio. Bo tin poder, kaminda bo ta inana, bo ta papia kosnan ta sosode, konan ta kibra den ei. Ora e bruhonan ta pone sigá na nan boka, ko ta kima nan lenga, ko ta kima nan dede, sigarieta, E tu kon nan kabei nan ta kima, nan wowo nan ta kima. Awe mi ta bira rabia riba e demonionan, mi tin rabia riba nan, mi tin, e mi tin rabia riba nan. Tur loke Dios ta odia, mi ta odia, pasobra Dios den mi ta mas poderoso ku nan. Ey, bruheria, mi ta destruí bo, mi ta destruí. maldishon, mi ta destruí malesa, mi ta destruí falsedat, mi ta destruí alkohol, mi ta destruí nan. Tata, bo a duna mi poder pa kibra tur poder di fornikashon, idolatria, adulterio. Tata, kibra e demoñonan. Tata, basha e idolonan abou. Tata, basha e demoñonan di di Satanas ei abou, e angel kaínan ei abou. Basha nan. Ta ora pa intervení pa nos. Ta ora pa intersedé. Tata, ta ora ta e ora pa e baron di guera drenta, drenta den e reino selestial, drenta den e reino di skuridat e bash'el abou. Yeshua, tabata e baron di guera. Tabata esun ku tin e spada mas kortante ku kualke otro spada. Hasi bo spada mas kortante, kap e demoñonan, kap nan, saka bo hacha, saka bo flecha, Manda den e kampamento di skuridat, pasobra Señor ta basta awor. Nos un ta mendigá den orashon. Nos ta hasi orashon ku ta subi i baha i los e famianan, los e e alma, los nan for di skuridat, los nan, Señor. Ta bo a duna nos e poder aki. E poder ta di bo. E poder un ta di mente, un ta ku nos mente, ni ku nos forsa, ta ku bo Spiritu Santu nos ta batayá di dia anochi. E duna mes pa e mesun poder ka lanta Yeshua for di morto, hey! Ta lanta i biba den nos, ta lanta i penetrá, ta lanta i kumpli, ta lanta i hasi. Pasobra el a lanta, el a lanta, lanta Señor pa bo bai i destruí nos enemigunan. Basha nan abou, Señor, basha maldat abou, basha e malbado abou, Basha, basha, Señor, tur e kampamentunan ku ke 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 usa droga, ku ke debilitá e alma, ku ke debilitá e spiritu, ku ke debilitá e hendenan, ku ke debilitá e hóbennan. Tata, nos ta fuerte den bo. Nos tin sabiduria, nos tin konosementu, pasobra ta bo a duna nos, nos tin inteligensia, nos tin poder, nos ta resa, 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 keda resa, Papi, te ora nos mira nos teritorio. Torio limpi. Te ora nos mira nos yunan ganá pa Cristo, nos yunan ta bendishoná, nan ta bira e flechanan manera tin pará skibí den Salmo 128. Nan ta bira e flechanan den e kampamentu den, nan ta bira mas skerpi ku nan tata, mas skerpi ku nan mama, mas skerpi ku nan wela, mas skerpi ku nos nan ta bira, pasobra nan ta e generashon den e temporada aki, e generashon aki ku lo bringa i batayá den orashon ku loke nan bisa ta sosodé, loke nan papia ta sosodé, anto mesora e ta sosodé, paso tin poder, tin poder di gloria riba e yunan aki, tin poder di viktoria den nan kurason, den nan spiritu, alma i kurpa. Nos ta injektá nan ku heavy dosis di orashon, nos ta ministrá orashon den nan spiritu, nos ta kue nan potret Papia ku nan den nomber di Cristo Jesus, bo ta bendiciona. De anke nan ke tende den e mundo natural, nos ta papia ku nan presencia, nos ta trek nan presencia, pone nan potret den nan, bendiciona nan, nan cas ta bendiciona, nan yunan ta bendiciona, trabou ta bendiciona, matrimonio ta bendiciona, una ku nan pone nan man ta bendiciona, una ku nan pone nan pia ta bendiciona, nan drenta nan auto ta bendiciona, nan drenta nan negoshi ta bendiciona, kua moveshon ku nan hasi ta bendiciona. Paso nos yunan ta bendishoná. Nos ta bai di gloria pa gloria, paso e dimenshon ta kla pa nos. El a kuminsá habri. Hey! Mi ta mira manera un un tera primintí. E tera primintí ku nos ta den. Nos ta viktoriá. Nos no ta wak mas riba e malesa. Nos no ta wak mas riba e e e e e e debilidatnan. Nos no ta wak mas riba e frakaso. Nos no ta wak riba nan, nos ta wak for di unda nos yudansa ta bini. Salmo 121. Nos ta alsa nos bistanan e serunan, Señor. Ei, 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 ei! E seru aki ta seru di gloria, seru di viktoria. Laga e derramá su gloria riba bo. Laga e derramá su Spiritu Santu riba tur e karni. Kaminda e yunan lo profetisá, kaminda e bieunan lo haña soño. Kuminsá soña, kuminsá biba den bo soño. Kiba kuminsá biba den e plan di Dios, biba pa Kristu, alvansá, alkansá, hasi bo orashonnan den sekreto, hasi bo orashonnan, pasobra Dios ta skucha bo. Dios un bandoná bo ni desampará bo. Esei ta su promesa. Promesa kumplí. Tur su promesanan ta kumplí den mi bida, den bo bida, pasobra promesa ta di Dios i Dios no por gaña. Hende por bisa bo, ay, mi ta besi kiko, pero nan por, nan ta infiel ku nan mes. Pero nos ta fiel, Dios tambe ta fiel. Aki den nan a kuminsá ku nan rakataka nan. Tata, den e nòmber di Yeshua Mashiach, komo profeta den e ministerio mi ta bendishoná. Mi ta bendishoná bo, Señor, pasobra bo meresé tur bendishon i gloria. Danki pa bo Proverbionan dies, bintidos. Danki ku bo a usa nos pastor di kas, di ministerio. Mi ta bendishoná. Pastor Elton Jansen, Tata, tur locual que el a saca, multiplica bek p'e awe, Señor. Den bo abundancia di gloria, den bo abundancia di victoria, den abundancia di palabranan di oracion cu lo sali for di su boca y nunca lo bay bin bek bashi. Pasobra tabata esun cu lo usa su boca, su lepnan, su lenga, su bos pa victoria tur locual ke papia lo sosode den e nomber di Yeshua Mashiach. Asina mi mi tambe mescos danki Tata cu nos por a humiya nos mes como un matrimonio den e ministerio mi ta bendiciona tambe cada miembro den ministerio cu a lanta fe meinta Señor entrega nan dia entrega nan momento nan bibi nan bida nan palabranan Señor nan palabranan cu nan a skibi tur esnan cu a bay trabao cu a bay scol Tur esnan ka besi nan nesesidatnan òf a keda, Señor, abo konosé nan na nòmber i fam. Abo konosé kada drachi riba kada unu di nos su kabes, Señor. Bendishoná bo ta, Señor, pasobra nos por ta huntu ku bo henter dia, Tata. Nos ke ta huntu ku bo henter dia, Tata. Awor ku nos tambe ta bai hasi nos nesesidatnan, bai nos dilanti, Señor. Bai nos dilanti pa e gloria ta da. Pa bo, Señor. Nos ke mira bo gloria bendishoná. Nos ke mira bo gloria aki den den Delft. Nos ke mira bo gloria den tur e e teritorionan ku nos kana drenta, tur e portanan ku nos drenta, tur e kamindanan ku nos bai, tur e e e tram, trein òf baiskel, pia unda ku nos bai ta bendishoná. Pasobra Señor bo a bisa na meskos ku bo a papia na Josué un dia, unda ku bo pia trapa, ta bendishoná, nos tambe ta risibí e palabranan aki, ku unda ku nos pone nos dos pianan, ah, ta teritorionan marká, teritorionan ka bai den gloria pa gloria kaba, i nos ta keda sembra riba e teritorio Simianan di fe, simianan di salbashon, simianan di grasia, risibí tera, tera, tende n'e yunan di Dios, tera, tera, tende n'e yunan di Dios, altar, altar di Dios, tende, tende e bos di Spiritu Santu, tèmpel di Dios, tèmpel di Spiritu Santu, tende n'e bos di Spiritu Santu, tende n'e bos di Dios Tata Todopoderoso, tende n'e bos selestial, tende n'e bos ku lo papia kontra tur enfermedat, kontra tur malesa, kontra tur skuridat, kontra tur e reino di skuridat, pasobra el a batayá, el a triunfa riba tur e prinsipadonan kaba di skuridat, el a triunfa riba tur e gobernantenan di skuridat, el a triunfa riba Satanas, el a triunfa riba e demoño, el a triunfa riba nan, pasobra e Dios ku ta biba den nos yama triunfador, ta p'esei nos tambe ta triunfa, nos ta triunfa riba tur kos ku ta bini den for di e reino di skuridat. Nos ta manda kandela riba e reino di skuridat. Nos ta manda riba e shete kamindanan aki ku nan tin ku hui bai. Nos ta manda angel di Jehová bai kontra nos enemigunan, bai kontra nan, bai kontra nan, kue nan karganta, ranka nan, bati nan, sakudí e tas ku nan tin ei, e akte tas ku nan a kue hòrta, e nos kosnan awe nan ta entregá nan den restitushon shete bia mas tantu, tur lokual ku enemigu a hòrta di bo ku mi, shete bia mas tantu restitushon, e spiritu di restitushon ta lòs bini ei kaminda bo ta pa saka bo. An for di pobresa pa bo drenta den rikesa, pa bo sali for di malesa i drenta den sanashon, pa bo drenta den prison, sali for di prison i drenta den spiritu di bèrdat. Liberá bo mes. Sinti bo liber den e spiritu. Ku ta ministrá den ministerio mi ta bendishoná pasobra e ta un spiritu di bèrdat. Nos spiritu ora nos ta move den e kurpa aki, ami ku mi kasá, ami ku pastor, nos ta move den un spiritu i bera e kurpa aki tin ku tende solamente e bèrdat. Pasobra ta e bèrdat ta hasi bo liber. Papia bèrdat. No gaña mas. Papia bèrdat. Ora bo papia bèrdat. Bo ta liberando bo mes. An, bo ta konfesá ta asina ku e kos ta. Ta, anto si bo ta mira ku tin un kulpa, bo ta bisa Dios pordoná mi, ku mi hasi mi mes kulpabel. Kaminda abo a muri pa libertat di mi spiritu, alma i kurpa. Tata, bo a manda e Yu. Bo a manda Yeshua pa hasi mi liber, i kaminda e spiritu di Yeshua ta, ei tin libertat. Sinti bo liber. Bo por ta den kalke situashon ku ainda bo no a wòrdu liberá, pero bisa Dios danki pa e libertat. Kuminsá papia otro den e dimenshon aki ku nos a drenta. A Liberá bo mes. Papia na bo mes, Tata, pordoná mi ku mi hasi tal i tal. Mi no ke sigui mas. Konfesá ku bo lenga i papia ku fe. Mi ta liber den spiritu i bèrdat. Hesus a muri na e krus pa tur mi pikánan, pa tur mi malesanan, pa tur mi rebel, pa tur kos ku mi hasi malu, pa mi haña pordon i pa mi por haña rekonsilasion. Rekonsiliashon ta e spiritu di mas haltu di di Hesus ku el a bini bin muri pa no pa hende por bira bèk pa kara di nan Dios Tata Todopoderoso, pa bira kara bèk na e promé amor i pa haña libertat. Bai i no hasi piká nunka mas, ta pará skibí den bo buki di bida. Bai i no hasi piká, no hasi malu mas, no hasi Dios tristu, no hasi Spiritu Santu doló, no hasié. Ha? Pasobra bo ta den un temporada ku loke bo sembra, bo ta kosechá den aña binti 26. Ha? E ta kuminsá fe den òktober. Kuminsá hasi bo mes liber di tur e e malesa, di tur e enfermedat, di tur e simianan di maldishon, pa bo por kana ku e ministerio, move den e ministerio manera nos ta move riba e kerubin huntu ku Dios, riba e kabai, riba e garoshi ke ta ku e wilnan ta keda move, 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 pa bo haña bo teritorio ku el a duna bo ku ta teritorio di abundansia di lechi, abundansia di trigo, abundansia di tesoronan di shelu. Amèn. Felis dia te mañan ku Dios su poder na mesun ora. Ekspandé e teritorio pa ministerio mi ta bendishoná. Kuminsá bira e pastor, e evangelista, e profeta, e siñadónan ku bo ta bisa ku bo ta. Bo tin donnan pa planta, bo tin donnan pa yama. Parti e ministerio. Parti. Kompartí. Ta mas dushi ta duna ku risibí. Parti e ministerio pa Dios mira ku bo ta trahando den su kunuku i e no bisa trahadó floho. Laga e bisa trahadó bendishoná. Ata bo teritorio aki. Ata bo tesoronan ku bo planta riba tera. Ata nan aki pa bo ku bo yunan risibí e tera primintí di bo kurason ku Dios a planta pa bo. Felis meinta den mañan ku Dios ke ministerio mi ta bendishoná ta on fire! Pasobra nos ta bon bendishoná, nos ta den e dimenshon profétikamente. Nos a mir'é kaba, no tin nada mas ku por skapa bo ku keda bendishoná. Bo kas ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, bo famia, bo nòmber, bo fam, bo orashonnan, bo entrada i salida, bo trabou, bo drumi, tur kos ta bendishoná. Amèn. Keda ku e pas i e bendishon. Den nòmber di Yeshua Mashiach. Felis dia.